et Carlas, Lassalas, Palace et Hélas. En direct sur Comores Actualité. C'est Polémique avec Carlas, Lassalas, Palace et Hélas. En direct sur Comores Actualité. Natsamu, wanawashe mabandi, masusu mabandi, watsoura mno. Wo wendji wako unadzaha Mwenyezi Mungu. Wo wendji wako unadzaha Mwenyezi, wako ushanje hambapvi hambapvi. Tsidjo djuwa nipuse yeba le nyoshi. No wanaume manyoshi. Ntsodjo djuwa niwapuse. Wadjotowa secret Facebook pvanu. Wadjotowa secret Facebook pvanu. Eya daza ngena zo hamba. Eya daza ngena zo hamba. Eya ruwa ngena zo hamba. Eya ruwa ngena zo hamba. Mdru atsifikiri ngena wandru ke pvanu karitsina wandru. Mdru atsifikiri ngena wandru wadjeuri ke pvanu karitsina wadjeuri pvatsu. Mdru atsifikiri ngena matelenga ike karitsina matelenga. Si ngasina nyoshi, jeshi la nyoshi. Wangalizi watukufu wa Comores Actualité, rehema na amani nazimwendeleeni nyi mahala ikao nde mdjihundrao harumwa ye dunia. Usiku wa leo, ngasi usiku wa mfumne tarehi 26 yaho mwezi wa desambru harumwa saa 2 na dakika 55 hunu Ulaya ya Ufarantsani. Ngaridjo na umwelesheani ledjeleo lahe polémique yaho usiku wa leo ikao ngaridjaka na bidi itsotsi ndo ufuta zila barnamaji ikao zandra za programmewa emasihu ya leo, no rifanye priorité au direct. Priorité au direct. Ili ridje rimrengeni matémoins nyi wa Komori. Harumwa hadisi ikao ngaridjo subutu rambe nge ndendzao. Kana rihundru témoignages zindji za wandru ikao wa Komori waelewa ye hadisi yahundra ye mwanamshe wahatru Yumna ne mdrume wahe. Wakautsaha wa porter soutien djumwa ze ndrongoo ikao ndo zamhundra. Ukana mkomori harambua ukana ze ndrongoo zahundra ye mwanamshe wahatru, au zahundra ye mwananyasi Saidi. Zila ndrongoo ikao, 8 avenue Henri Barbusse. Zila ndrongoo ikao zidjodjuwa uhundra mdzima harumwasi. Samahani. Samahani. Samahani, samahani. Voilà, samahani. Donc, zila ndrongoo ikao zidjodjuwa uhundra mdzima harumwasi, au kana ngari aminio ukana ye utowa nde Mnyezi Mungu, ye uhontsi unono Mnyezi Mungu. Zila ndrongoo zadjodjuwa urihundra harumwasi, au kana reulona, reutsona, ulatsi wade ikao ngudjao hasibabu mdru ulona mba hindru mdru utsona. Sha ula wade ikao rimwambiani ya ukana c'est hormonal, ikao Mnyezi Mungu ndaye waye nde upveho mitihani yahe. Yapvo kapvatsi namna wandru wadjoka ushinda wakhalifu. Inu wakati ikao Mnyezi Mungu hadécidé ambe kun fayakun, yo sawa. Yahatru si wanadamu sontsi pia, au ukana wakati Mnyezi Mungu yadjo udécidé, au ukana mdzima harumwasi ngwendo zahe ngulao duniani. Quel que soit isho mdru alonisho, kapvatsi ndrongoo mdru yadjoka ushinda ziye amri ya Mnyezi Mungu. Yo nde maana ikao ngamdjo uriswamihi, wendji wahanyu, ikao mtabiha mbapvi he ze détails raka umnika ni wo wade. Sha ika muhimu, ukana relezane, wandru waelewe udziro waho wade ikao ndo wareme mwananyasi Said. Wandru waelewe ila courage ikao ikane mwanamshe wahatru, yumna ngasina mwaha wa kamili randzi uwade unu wadja. Ni subira yaifanya rangu pvala hata pvanu. Usiku wa leo pvwadjiri ndrongoo ikao, si Comores Actualité ngari qualifié uka ngizo masikitifu. Djumwa usikitifu ikao ndo wahundra, ndo warihundra, ndo wahundra mwanamshe wahatru, ndo wahundra mwananyasi Said. Masikitifu ikao ngebidiyo si Wakomori ngedingo hirike wandru wawelewa ze ndrongoo zinu. Rike wandru waustehi ze shuwa zaho wanadamu. Rike wandru waumbisizana wakati ikao rirambwa ukana wo mdzo ngo mdziro hanasi. Haukana pvanu kapvatsi mwanadamu yadjitosha harumwa ye dunia inu. Haini mwanadamu ngena besoin ya mwananya. Haini mwanadamu ngena besoin ya msaada. Haini mwanadamu ngena besoin ya soutien wakati ikao hadjilwa ni ndrongoo ikao ngizo ndziro. Au contraire, rirambwa ke shikomori shahatru ngapvo wandru ikao wo udjibiwa wakati emitihani yahadja warudi wa renforcer. Au lieu ya husoutenir. Wo uhuremeya kotsi, wakati ikao mwananyasi harendwa ni, ahundrwa ni difficulté. Izo ndrongoo ikao ngarizienshio mahalani hontsi pia. Wakati udja, wa ukana wanadamu, wandru warentsi ze twabia mbi zinu. Wandru warentsi ze roho za peu zinu. Wandru waelewane ya ukana pvanu inu dunia ngaripvirao, na pvo hena mndru ngena usiku wahe. Ritsidiwaze Wakomori pvanu rala maha mili pvanu hudja. Ya uka rila harumwa bwade dziro, bwade laka hambwa corona. Ikao ritsuka udo wono wandru djau wehifa. Heni mndru afikiri pvale kiyama isa idja. Sha hakika, mwanadamu hapvwa pvwasahau. Nado ukana wandru wadiwaze pvanu rahala pvala hudja. Ike wandru waredjei harumwa ila kawaida za shibinadamu. Na zila martaba mbi rilo nizo, na nado ukana rudo zoeana horendana nayi, no tabishana. Djumwa izo ikao Mnyezi Mungu hapveha ko mumtihani. Usiku wa leo, wangalizi watukufu wa Comores Actualité, rimredjeini tsena. Redjeni mrengeni mazahidi harumwa ezadjiri usiku wa leo inu. Ezadjiri usiku wa leo inu hindri? Ngaridjo upare mwanamshe wahatru Yumna, yadje yareleze ezamdjiriya, haukana rimwambiya ni haukana madjanazi zo udjiba ho nazini. Madjanazi yo udjiba ho nazini za bari hindri? Haukana usiku wa leo, baadhwi yaheze famiyi zahe mwananyasi Saidi wadjivuriza harumwa omdji mtukufu wa Vuna Mbadani, wende warenge Saidi, watsina ye amri yahe, watsina ye amri yahe mdrumshe wahe, watsina ye amri yaho wanahe. Sha sous prétexte ya ukana iwe mwananyawo, yapvo ngwadjinikao ye haki, wende wamrenge, watsina haki itsokao yontsi. Za bari hindri wakaufanya ze ndrongoo zinu, jusqu'à maintenant raha karidjashinda rahundra maelezo. Sha si ngarionao hama iyo enlèvement ndiyo waifanya. Haukana kabla ya uconsidérer kaye mwananyawo, anibidi wastehi kawe mdrume wa wandru. Ibidi wastehi kawe mbaba wa wana. Sha kwadjadjo djuwa udjipermettre namna inu, wafanye violation de domicile, wadjipermettre wandje dahoni mwa wandru, warenge mdrume wa wandru, warenge mbaba wa wana wa wandru, za nvuu, bahari sous prétexte uwo mwananyaho. Si wasa karidjaelewa ye geste yafanyishiha. Yo nde namna ikao, ile radio uyo, wangalizi watukufu wa Comores Actualité, karidjadjo djuwa udaza ze ndrongoo zinu. She mwanamshe hatru haono ukana kayiri. Baanda ha lancer le dji, rangu juzi, ya utsaha wandru wamsaidiye heze ntsida, neze nafasi ntsashi ikao ndo yalo nizo. Hauwa nde ikao rimwambiyani ya ukana bese, ngarudjo amba ke mwananyasi Saidi wo nde Mkomori ulo Komori, rimdjuwao, yasihwa no uwade unu, yapvo uwo uwade ikao uka udjenini usoni mwahe, uka udjonini usoni mwa wandru wontsi piya. Yapvo mwanadamu kadjaka apvo ha pvwa ntrondo ya mbingu, ka mwanadamu hatsaha msaada, djumwa ndrongoo ikao zimdépassé, harumwa mwanamshe ikao ngarimonao uka nge mshashini ma. Ngaridjuwa ukana baanda djana rahadisi nasi ne mwanamshe hatru, rihadisi ndrongoo zindji, wangalizi watukufu wa Comores Actualité. Harambiya ukana rangu décembre 2021. Sha kabla ya u continuer, nampartage, ile information i circule ndo, ndo, ndo. Wandru wadjuwe ze ndrongoo zadjiri, le djio la ho usiku wa leo, eze ndrongoo zahundra mwanamshe hatru Yumna. Harambiya ukana décembre 2021, djana, ndo wakati ikao mwananyasi Saidi handisa crampe. Handisa crampe. Idja février 2022. Hakautsaha lala hadjuwa pvwa subuhi. Wandzo enda swala subuhi, hadjuse mdrumshe hamwambia ukana ntsu shinda na djuha. Ntsu sentir mindru. Wakati ula nde wakaudjuha. Wende waone médecin, harambiya ukana nde rond-point ya Hadudja, sha kadjaka weshelea le dzina la ye médecin. Waone médecin, na pvala avant ya huwa nde ula mwananyasi hadoka na hémorroïde. E médecin hawambiya ukana nge bidi wafanyishe opération. Ye opération iyo nge kudjo coûter 1000 euros. Pvatsina malalao. Ikao, après consultation, handzishiwa malalao, ikao yamkuteya 250, 250 euros. Apvemba za économie wakanazo wazitowa, wende wahulwe malalao ya. Wadja wafikiri ya ukana kayiri. Baanda wanikiwa fikira no wananya, wandru warohe nde watente bahati ya mwelesi wa la Maore. Uku waroha baanda wahundrwa ne ze ndrongoo zila, mdjuri swamihi, wende harumwa lesiwa la Maore. Mwanamshe hatru Yumna, harambiya ukana wenda mwelesiwa la Maore haka mziro wa mezi mitsanu. Ngarelatewo information, ili wandru watsuridunga djana washinde waelewe, umahala ralaho no mahala rendao. Mwanamshe hatru Yumna haka mziro wa mezi mitsanu. No hatsauwa yarenge risque, yadungane ne mdrume wahe, wende wapashiye djapawa, na mdru ulo mziro wa mezi mitsanu, wadjihundre harumwa lesiwa la Maore. Izo piya hasibabu hindri, ili yatumaini yahendre dzihiro lahe mdrume wahe. Hadjoka djuwa habaki Komori, hamba ngami mziro ngamlibaki nizaye. Sha hatsauwa yabaliye uziro, niyo yake okote yahe mdrume wahe, omahala ikao ndo wendao. Wende hula, uwade wende uwa grave. Ze ndrongoo kazidjaka nyangu. Sha baanda analyse piya, kapvatsone ha uwade. C'est normal, parce que rimwambiyani ye maladie de Charcot, et c'est là, yo tsi analyse ya damu tsi nde ko détecter, sha yo mdru djwa ufanyiwa électrocardiogramme. Na ndrongoo zahe ze muscle. Wa détecter, est-ce que ze muscle ngazi répondre par rapport au cerveau ou kazitsu répondre? Izo nde ze analyse zikofanyiwa, tsi damu, wala tsi mikodjo, wala tsi ndrongoo, sha mdru djo tulwa harumwa machine. Ze machine izo zi détecter ze neurones. entre ze neurones zilo itswani hamwe cerveau, ne ze muscles waonekana, est-ce que ze mouvements ngazipviranao, hau kapvatsi ze fils kazitsu détecter ze muscles. Donc, wandru wangalie taux de pourcentage yaheze réponses ze muscles ziremao hamwe cerveau, wako détecter ka pvanu e SLA idja. Waconseillelwa wende waone neurologue. E neurologue uwo yo udja de temps en temps Maore, haukana kapvatsi neurologue yadja installer Maore. Wende wende wambwa uwo katsi pvanu, hasa nge La Réunion, hau nge Farantsa. Baanda ze taabu waziona harumwa lesiwa la Maore. Mwanamshe watru Yumna hastahamili, ni mwananyasi Saidi. Hata hadja hazaya. Rimwambiani usiku wa djana ya ukana wakati Yumna yazaya, ngapvo wandru wamproposea ya ukana rantsi ye mdrumme waho, ba nge mwade. Ba ngaridjo hundra wandru wa déclarer mwana woyi, ubaki hunu, utsahe maesha yaho ba ngawe shababi. Mwanamshe watru Yumna, baanda ze taabu wazaya, watsohundra pvahanu wakantsi, watsohundra nyumba. Wale matwabibu wamba wado mdunga Saidi, ya ukana enda zaho ba karitsona uwade. Yo ndo lapitali yentsi mwade dje napvo ntsu shinda henda. Badi rifanye ze analyse karitsona ndrongo. Wado mdunga ho lapitali. Ane muma wa décider Saidi hamba kerinde djei ba pvapvaha ntsudjuwa ngambakisho hindri hunu. Ho lapitali ngwanidungao, karitsina pvo lala, karitsina situation, kairi redjei ho masiwani. O wandru wa proposer ya Yumna kana baki, ubulie mdrumme yende zahe. Yumna hamba, a. Mi nde nadungana ndami naye udja hunu, nami tayari, rudi ridungane rendza zatru, no ntsibaki hunu wa mi tsi. Tsimrantsi hasiza he waye tsi. Yo ndo wakati kao, harambia ukana novembre 2022, waonwe walala pafu via ye hopitali, wawapvahiza wadja zao Ndzuwani. Wakati wadja zao Ndzuwani, Yumna hapara mdzadze wahe. Hamwambia ukana ritsashiye mapesa, udje rilipve nauli ridje zatru Ngazidja ba risa ngasi Ndzuwani. Mdzadze hareme heni pvo rema. Hata haparisa zila billet, hareya Yumna Ndzuwani, hadungana ne mdrumme wadja zao. Baanda wadja zao, wadja wandisa ze traitement hula Komori, na hwenda lapitali na hudja. Wadja wa détecter uwade wamba ukana ula SLA, donc c'est maladie de Charcot. Ndo warema mwananyasi Saidi. Wakati ze ndrongo zila zadjiri, c'était en avril 2022. Ndo wakati, 2023, pardon. Mars, avril 2023. Ndo wakati mwanamshe hatru Yumna yafanya video ya mwando harumwa ze réseaux sociaux zinu, via journaliste wa mdjini Bahani, ikao wo ndo wandru proche na Mmadi Shaiwa. Wafanye video, wapveha. Bo Mngu waipvendza, wakati ze ndrongo zila zafanyishiha, hama nde heli mdjuwa Mmadi Shaiwa, harenge video ila hayi exploiter. Hapara ze membres. Hapara wandru ikao ngwaona roho. Na mdje risaidiye mwanamshe hatru woyi, ridjuwa upvahiza Saidi, be ngarandzo rimpvahize, sa ritowe décret ne décision, ngarimpvahizao, yende yahundre dzihiro. Nane mapesa ngaridjo upveha, yende yafanyiwe passeport, ritsindze ze billet, ridje rimnike argent de poche, rirenge charge ya ze consultation ne ze soins yadjo ufanyiwa à l'étranger. Hama nde heli kawaida ka Mmadi Shaiwa, ika hadja pvanu ngufanyo ze spectacle zahe, ili yahundre mapesa. Mwanamshe hatru hadja harambia, Mwalimu Gashi hende ha consulter. le grand médecin wa Mmadi Shaiwa, ndafanye consultation. Amba pvanu wadi ngo mdziro kweli. Sha baanda quelque temps, haerewa 40 000 francs, hamwende ya renouveler ye passeport. Mwanamshe watru wende wa renouveler passeport, wakantsi wakaulindia Djibu Djibu Kashi yatowe ze mali izo yanikiwa asaidie mwanamshe watru Yumna kwadjaziona. Entre temps, wandzani wahe mwananyasi Saidi warenge initiative ya ukana nge bidiyo risaidie ye mwananyasi. He hali yaliyo, wamrenge, wende wakadawe nao Moroni. Izo pia mwanamshe watru Yumna hamdungu Saidi Moroni. Hende hakantsi nde naye, no wandzani wahe, ili ya assister au quotidien ye mdrume wahe, harumwa uwade ikao ndo wamremesheha. Baanda mezi mitsanu, wandzani wa Saidi wafanya izo wadjaaliwa. Warenge un kiné yako uparwa Docteur Wafiki. Mwananyasi Yumna harambia djana kayoka Maison Blanche. Baanda mezi mitsanu, wakantsi ndawe naye, hata he kiasi washinda, wadja wambia mwanamshe watru Yumna ya ukana zila nvu zahatru sa zikaza pvanu, karina ushinda henda djumwa mezi mitsanu yinu. Mwanamshe watru Yumna hadjamba ukana pvo tsibishia tsibesha marahaba. Harudi habalia ola mwananyasi Saidi, waredjei ho mdjini Vuna Mbadani. Wakantsi, raye, ro wana, ngwaenshio he kiasi Mnyezi Mungu yawadjaaliya. Baanda mezi, mwanamshe watru Yumna handiso djifikiria. E pvanu ngamkontsi pvanu hata ndi na wana wane. Na mdrume tso yulo mwade, situation ilo dégradée de jour en jour. E mimi ufanya, harumwa wala wandru wamba ukana ngwadjo wanisaidia wanipvahize ntso uona ndrongo. Ha contacter wandru wao. Ha contacter Gashi. Le suala la Gashi, hamwamba ukana Mmadi Shaiwa nge harumwa problème, sha katsudjuwe problème hindri. Ngaridjuwao ye problème Mmadi Shaiwa yalo nayo, nde mali za hedji za wandru, yazidhulumu, yatsokiri uziredjeza, Wakomori wamwambiao yaredjeze ze mali za wandru. Izo nde ze problème rizidjuwao, ka Mmadi Shaiwa nge nazo. Sha stahamili, ba mdjo mwona Mmadi Shaiwa, yarambiye suite ya unika hayi promesse ikao ndo rahunika ka ngaridjo upvahiza. Mwanamshe watru Yumna hastahamili hata katsuona hata ndrongo, hende hata mwendo ola Gashi katsumdjibu message. Harudi hampara. Hamwamba almuradi, ngamredo nrudi nafanye vidéo nrelance. Ba ntsina udjuwa nikentsi pvanu, nihundre mndru yanisaidie. Lazima nishemeze, nge nihundre mwanadamu Uislamu yanisaidie. Eizo Gashi hamwambia hindri? Hamwambia utsende. Utsende bo Yumna, utsende, utsende, utsende. E ntsende za bari, utsende ba ngapvo crise. Ngapvo crise harumwa entsi, ngapvo crise harumwa dunia, utsende, utsiheye. Ngamdjo rudi naone Mmadi Shaiwa, nione ka ngapvo djo buha shawiri. Yumna hadjiuzisa masuala, e ntsende za bari, e crise iliyo ndayi, izo kweli ngapvo crise, sha tsina udjuwa ya uke crise ngiyo raha nedja lancer ledji. Tsirelewa, e maana Gashi yamwambia yatsende. Sha izo tsi nde zarihantsi pvanu, wangalizi watukufu wa Comores Actualité. Iyo nde yatsongeza, e mwanamshe hatru Yumna, yadjihundra, yadjafanya vidéo, harumwa ye page ya ho mdji mtukufu wa Mvuna Mbadani. E vidéo iyo hapara, haina mndru ikao ngudjo shinda yasaidie mdrume wahe, basi hwani wade ukwambwa esela, no ze ntsida ngizo ntsashi, ngena wana wane, nge waye she, nge nde na mdrumme, mwandzo yamwangaliye, yangaliye wana, katsina ze nshida za ushinda ya assumer ze coûts izo piya, na pvo katsufanya hazi, hadjo handza nde yafanye hazi, sha kana ushinda arohe, haukana ngena mdrumme, ikao ngena besoin ya assistance ya H24. Hareleza pvanu ya ukana ye daraja ya hundra mwananyasi Saidi, hata udjikuwa kadjaka capable. Yo nde namna mihono yasa yarengwa. Izo mzishiya mwe témoignage yahe usiku wa djana. Yo ndo wakati ikao si Comores Actualité, wakati rarewa ye video yinu, ngaripveshao marahaba wandru ikao ndo warereya ye video yahe mwanamshe wahatru, waritsaha ya ukana kamna ushinda mwanika force mwanamshe wahatru woyi, kamna ushinda mwakadji laye mwanamshe wahatru, mwapara wa Komori, wasaidia ye mwanamshe wahatru woyi, no wana, na Saidi. Wakati raone video, djeli wakati nyinyi mwaishiya, kapvatsi mndru yadjona video hama nda ila. Kaka esheleya omwiso wa mwanadamu. Kaka esheleya emaudu ya mwanadamu. Kaka esheleya ukana pvanu unono unu, mndru ngudjo djuwa yalale, hodjuha yadjuhe mwade. Yapvo lazima, railize mfiya zikahura, kapvatsi mwanadamu yadjo ishiye situation ila, kaka saidiya he kiasi Mnyezi Mungu yadjo umwambiya. Ndo wakati ikao si Comores Actualité, rirenge ye mwanamshe wahatru en direct, rirenge video yahe yafanya harumwa ye page ya omdjini Vuna Mbadani, rifanya émission, releza ze détails zaho wade ili wakomori wahashirishihe, waelewe unu wade hindri, waelewe ukana wade kotsi ya ukana ri mwananyasi yapvahiziwa, sha unu wade ya ukana mwananyasi ngena besoin ya assistance, ngena besoin ya mndru yamkelentsize, ngena besoin ya mndru yamhimiliye harumwa zila haja zahe zahe na usiku. Hata harumwa ila intimité yahe ngena besoin ya uhundra mndru yamfanyiliye yo. Qui de mieux, qui de mieux que sa femme pour faire cela ? Qui de mieux pour sa femme pour assurer ila intimité ya mwananyasi Saidi ? Ukiyo ndo wakati ikao, raona ukana ni baanda ripveha ye message, karidjatoshiha. Sha riona ukana keri ritsahe mwanamshe wahatru, ridje rihadisi mbapvi ndasi naye. Yadje hadisi mbapvi ndenu wakomori. Wakomori washuhudiye. Haukana si rikana volet mbili. Ye volet ya mwando ndo ukana risaidiye mwanamshe wahatru harumwa ila urgence ne besoin vital yalo nayo. Ye volet ya pvili risensibilize wakomori harumwa ze danger ikao Mmadi Shaiho ngufanyiyo baadhwi ya hezi rewe zahatru, na baadhwi ya ho wade wahatru, ya ukana yeye objectif yahe yahundre mapesa, sha ono wakati yayahundra, katsina suivi ni contrôle ni rien du tout, mwone dalilu, na ndo ukana état ya mwananyasi Saidi yakanayo, gashi ngusubutu yambiye yumna ukana mtsihe mwatsaha msaada, sha na mtsobaki yapvo yadjifiye, watsike mndru djo zidjuwa. Donc, riona ukana keri ripare mwanamshe wahatru, dje rihadisi mbapvi ndasi naye, ridjuwe heli yaenshiyo au quotidien, ridjuwe ze besoin yalo nazo, ridjuwe ye namna yaenshiyo ndaye ne mwananyasi Saidi. Wakati yo uyo, ripare wakomori, ya ukana randzi leo, ila misaada ya intermédiaire na ife. Ba ngammonao ngapvatso ubuha wandru pvanu. Wamba ngwaparao wandru wasaidiye. Wende warenge ze mali izo wazihanyisa mafunvu. Warumiya raoro wa mwandu zao. Wala wakusudiwa wahundru embavu sheba. Yo nde makswada ya si ratsaha ripare mwanamshe wahatru. Wakomori wadje wamwishiye. Wakomori waishiye ukana ni woyi tsi mndru ulo harumwa lahalele. Sha woyi mndru ulo na téléphone, woyi mndru ikao wanu ngwadjo djuwa wampare, wamsoulager, wamapporter soutien, harumwa ye courage ikao ha ngeniyo ngasina zaidi ya mwaha pvanu, ndaye ne mdrumme wahe. Ngariaminiyo ya ukana ni ze soutien zika zindji. Ya ukana wendji harumwa nyi mwaripara. Wendji wa harumwa nyi wapare mwanamshe watru Yumna, ili wamwaporte soutien, madeli yahamba pvanu mali mali. Sha utsopara umdjuwe ya ukana ngena muo, owana ngwaenshio dje, Saidi nge dje, yo mali nkuu. Wendji wadjivolonté waporte soutien, eka matériel, eka financier, eka moral, ngaripveshao marahaba. Hata madhwamana wendji wa daula waripara. Madhwamana wendji wa daula waripara. Kaungwa oharumwa ze ntsi mbali na mbali. Watsawa wadjiporte volontaire, risaidie mwanamshe hatru. He kiasi wandru wadjo ushinda. Sha wo mswiba wadjiri hindri? Wo mswiba wadjiri bo Wakomori nduwo, ndo ukana usiku wa leo, ngapvo wandru, hari baadhwi yahe fami ya Saidi, wabaliya gari wenda ho mdjini Vuna Mbadani, wenda wadjusa Saidi wamtria garini wambaliya enda zahe. Watsina maelezo utsoka uyontsi, watsina ndrongoo itsoka uyontsi, hari wambaliya wenda lapitali, sha karitsudjuwa inu lapitali ndayi, ndo wambaliya. Almuradi, ritsokandza djeri mrengeni, nyi Wakomori témoin. Mwanamshe hatru Yumna hatsauwa yadje yamwinformeni, ili handani ezidjo uhundra emdrumme wahe, yadjuwe ya ukana katsi dhwamana, djumwa ezafanyishiha usiku wa leo. Eza pvili, baadhwi yahanyu mtsidjo shangaya, ya ukana, epvanu, hatsodja harongowa djana, hamba nge ndene mdrumme. Ridja rambwa pvale mdrumme katsi ndena, finalement hatsauwa yadje yainforme waye. Yatsirume mdru, sha yadje yazambe eza mhundra usiku wa leo. Yapvo wangalizi watukufu wahe Comores Actualité, nampartage, nampartage. Ba ngaridjo enda na upare mwanamshe hatru apvasa, yadje yarinike maelezo, djumwa izo ramnikani. Sha karidjakana bidi tatsudo mfanyani mna résumé mtiti yaheze hadisi zadjiri, ili mwelewe ndro omahala ralaya niho rendao. Yapvo nampartage ndro ndro ndro. Ba ngaridjuwa ukana wandru mmadisha iho kwatsulala. No ili haki inu itsipvenuhe. No ili wandru watsirambuwe ze ndrongoo ikao ndo zidjiriyo. Ngaridjuwa ukana wandru ikao wo mapuissants harumwa fitna, wo mapuissants harumwa umenya, wo mapuissants harumwa udhuluma, yapvo kwatsina watso ufanya. Nuwaredjeze hena mndru ikao hadja hawadéfier médiatiquement. Donc, izo ridjiuzisao, eza bari hindri leo, mwananyasi Saidi yadja yarengwa uhahe, hauka hunu ndo hahe. Ndo hahe mdrumshe wahe no wana wahe. Watsina amri tsoka uyontsi yahao. Ritsilatse wakati, wangalizi watukufu wa Comores Actualité, ngaridjo ratsahe mwanamshe hatru, ili rihadisi mbapvi ndasi naye, ngamdjo riswamihi, ndaye état, on l'a senti un petit peu abattu dans la journée, mais ngari amini ye force ne courage yahe, ya ukana ngudjo shinda yahundre ye makalima ya umwelezani ze ndrongoo, almuradi, ngasi pvanu ndasi naye, yapvo namstahamili, rishiliye mwanamshe hatru Yumna. Mwanamshe hatru Yumna, assalamu alaikum. Alaikum salam. Marahaba mendji, encore une fois, ngodjo riswamihi. Hala masihu ikao rihulaza hashiri. Na pvo ngaridjuwa ukana ngasi lera hadju iho masiwani. Sha heze nafasi, karidjakana bidi. Haila urgence yadjiri, priorité au direct. Karidjakana bidi, tsotsu ndo ukana ridje rihudjuwe mba habari. Ridje rirenge Wakomori ya témoin. Udje wewe wawe urambiye eza udjiriya e mwanamshe hatru Yumna, ze ndrongoo za udjiriya usiku wa leo hindri, e ikalira hindri, e ngodjo ka urambiyadje mwanamshe hatru Yumna. Bon, mi, kandza nimdjulizeni wana mama Salaam, na kana mparani, na mparani eti. Naam. Na umbishilani marahaba mendji, ze efforts zahanyu, ne soutien mwanika, rangu juzi hata djihundru na leo. Naam. Sha bon, tsina ndrongoo zindji zo hamba, sha ndo tsoka unidjulize nukaya, ula mwade wahangu, mdrume wahangu, mbaba ho wana raka pvanu. Naam. Uhao wadja wamrenge. Apvo apvaha, katso mihononi hangu esheleye ka, ntsozishiya mahala iho, ntsidjo ndeka ka pvana, pvala yumna hakondza dje yarenge wandru mapesa, au yarenge wandru makaulu, au yarenge wandru n'importe. Naam. Sha pvala te mwade katsi bayi naye. Afu yo nde yanipermettre namba nganimdjulizoni, mana sisi wa Komori si wadziro. Naam. Apvo tsena itsodjokiri, mndru katsudjuwa, mwendza roho ndjema na mndru nda mwevu, au mwendza roho na mndru nda mwevu. Naam. Adja apvehe fitna, mutsomdje mwone kama mi mndru wa ndrabo, au mi mndru wa pewu. Naam. Na izo, mi ndja dhumania, ndje ndrende mndru naye, au ni bohe mndru mali, sha tsi dhumania nifanye ha usaidia ula mdrume wahangu heli yakaya na kana mwayezo shida nimwangalie, Naam. Ni au ni roho itabihao. Hao wadja wamrenge, wende zao. Naam. Mimi apvaha, ngami damami, sha dami no wana hangu. Apvo katsi dhwamana yahangu pour l'instant. Ntsudjuwa est-ce que ngudjo redjeyi, est-ce que kana uredjeyi, izo ntsina ushinda nizambe, ntsina détails zindji zo shinda nizambe. Ngamdjo kaya wadja pvanu, wadja wamrenge, wende zao. Ndjalahwa, ndjala shawiri, ne wadja warenge mwana hawo, ndjadjo shinda nipviye, mana wo mwana hawo. Khalas, baba. Marahaba mendji, mwanamshe watru Yumna, Mngu ngudjo upva subra djuu mwa iyo waifanya rangu ngasina mwaha zaidi. Na ndo ushinda ukubali, amini, ila amri ya Mnyezi Mngu, ya usubiria ne mdrume waho. Idja leo, udja ufanyiwa ndrongoo hama ndizo, ikao, hama ndeheli wazamba, si wa Komori, ngasina ndrongoo ndziro. Ritso shinda raelewa hata pvaha, malgré ya ukana ngarirambao uka ngasi harumwa dunia, malgré ya ukana hari pvwadja connexion na internet na shindri ni, sha toujours karitsu kubali. Raelewana ya ukana pvanu ngapvo ndrongoo ikao, mwanadamu, kana tsodjo udjipermettre, djau bahari mi mwananya, yadja nifanye izo yandzao pvatsina amri hangu. Mwanamshe watru Yumna, yeikale raha hindri, wakati ikao wananya wao, wadja, wakaudja warenge Said. Ndo ushinda ureleze mbapvi ye namna situation yadjiri. Bon, tsina ushinda niambe détails za saya. Naam. Shinda, sheleze compliqué, ngamdjo samihi. Kapvatsi tabu. Bana, Kapvatsi tabu. Djodja tsamba tsirongoa mndru naye, au tsidia mndru. Naam. Apvo ngamdjo zidi samihi. Non, non, kapvatsi tabu. Kapvatsi tabu, déjà nga wandru ngwapvesha marahaba. Haila courage yaho, tso udja udje ufanye témoignage iyo. Riudjuze encore une fois. Ya ukana, wandru ikao wa décidé wasaidie, c'est que wa décidé wasaidie Yumna he courage yaifanya, na ila subra yaifanya. Wa décidé wasaidie wana wane ikao wahundru ni mwananyasi Saidi. Wa décidé wasaidie e mwananyasi Saidi, haula wadi ikao Mnyezi Mngu yamwereyao. Donc, tsi izo leo, izo zidja zifanyishiha leo. Yapvo, ngaripvesha marahaba mendji haila courage ikao uifanya. Nana ngari aminio ya ukana wandru ikao hanzimia, wausaidie, izo tsi ndo zidjo waredjeza dingoni bahari leo, uwenyi e mwana hao wadja wamrenge. E mwanamshe hatru Yumna, yapvo apvaha ngawe na fikira hindri djuu mwa ze ndrongoo ikao ndo zidjiriyo? Pvanu Saidi nge mdrume waho, au pvanu Saidi katsi mdrume waho, Hata ze ndrongoo zinu zaka udjiri, yenga we mndru hende apvaha. Ngarambuwao ya ukana ni esprit kaitsi tranquille. Sha, ngudjo riswamiha encore une fois, sha bese, ohuzisa, yo muhimu tsena, ili wandru washinde warambuwe, iho rendao. Pvanu ntsudjuwa, en tout cas, karoha pvanu, kadja namba ka, kadja mwambia ka, kadja namba ka wo ufungua, kadja ufungua. Naam. Sha, ngamdjantsi ka nge mdrume hangu. Naam. Ndo kadora uvumba hufana neka pvapva, ngo obligé nindje dani. Au ntsudjuwa ka zende zitolwa yo sha ndjazidjuwa. Pour l'instant, raha ngudjazidjuwa. Marahaba mendji. Bon, ngari aminio ya ukana le dji lahe mwananyasi Saidi, kalitsi djema, katsushinda urongoa hama de ki kawaida. Ye namna wa santé mwananyasi Saidi wakati kao yaka uroha, msanté namnadje? Allô? Ngapvo écho derrière. Allô? Assalamu alaikum. Ah, wa alaikum salam. Ça va? Ah, moi, je suis là, bon, stress. Oui, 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 c'est normal, c'est normal, c'est normal, c'est tout à fait normal. Pvanu, c'est déjà courageux de sa part, otsodja yafanye makalima mayili mararu. Haukana ni ye situation ya iviveo, hakika Mnyezi Mungu, Mungu ngudjo mba subira djumwa iyo yamba. Sha de mana ra amini ya ukana ni ye coup ya porté wa leo ngiyo ndziro. Na ndo mndru dja fobolo mndru mahe namna inu, pvwatsina ulahwa, pvwatsina sha ndo tsokana ni hari wo ndo wenye mwana apvo ngaridjo ri mrenge. Mwananyasi ngudjo shinda udji présenter, urambiye we mndru hindri, ndawe ne mwanamshe watru yumna. Mimi ntsina udjuwa na mimba ndrongo tsoko yontsi. Hizo ndrongo kao yumna kadjani permettre. Oui, oui, oui. Ani ndjamba u. Ndrongo zidio ni mwana. Aha. Ndjamba u wambe ndrongo, ani tsikandza ndjuwe we mndru hindri, tout simplement. Mwananyasi, salam alaikum, ça va? Ça va. Bon, ngudjo msubirisha, baba mdjo kawede mndru ulo karibu na yumna, ha? Mdo msubirisha ndrondrondro. Mngu yambeni subira, je juste natsukandza ndjuwe, ani we karibu na yumna nyi wandru wa famille yao. Ewa. Donc, we mndru wa famille, donc voilà. Nini nakandza ndji rassurer. Donc, yapvo, marahaba mendji. Izo ndjo hombeya ndo ukana ushinde usubirishe yumna, ha? Mpatse makini. Ba insha Allah, Mnyezi Mungu ngudjo fanya ezahe. Saidi ya mredjeyi ha haraka, insha Allah. Insha Allah. D'accord. Yapvo marahaba mendji, ngaridjo uparana après, ha? Ah, basi. Ok, marahaba. Bon, wangalizi watukufu wahe Comores Actualité, yapvo ngamdjo riswamihi, ba izo nde ze aléas zahe direct. Mwanamshe watru yumna kautsaha yafanye témoignage, yarenge wa Komori mazahidi djumwa ze ndrongo ikao ndo zamdjiriya. Donc, c'était vraiment de sa volonté, ili yadje, yamrenge ni mazahidi. Wandru watsidjo fikiri ya ukana pvala haka hudja, hasibabu ya ukana hakautsaha mapesa. Hawaka hudja, hasibabu ya ukana yahuze mdrume wa. Donc, wakahandza yadje yamrenge ni mazahidi, eza mdjiriya husuku wa leo, watsidjo buha mafitna madeheli ya hamba, Wadje wandru wambe ukana pvale mwanamshe ola hadjamba, ngwandzo asaidiwa na pvala finalement mdrume katsi nde naye hatsawa. Yadja mwinformeni elle, de sa propre voix. Sha ngamwelewao ya ukanani, ila subira, ihana limite parfois, si wanadamu, kadjashinda atene émission. Sha ngarembeshao marahaba déjà, udjo kubali. Yadje, ya porter quelques voix. Sha ngaredjeza encore une fois, c'est de sa propre volonté. Yakautsaha, comme hadja djana, hadja ha mrongozani, yakautsaha waye yadje, yarudi ya mrongozeni, yamwambiye eza mdjiriya usiku wa leo. Mwananyasi Kamlasa, assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ndo riswamihi, haukana ntsi direct za kawaida, sha lazima zehidja wandru wakingiye. Ntsudjuwa ka ngawe na za wendjeza djumwa eza mbishiya pvanu. Za hakika, za nungu kasinya, mwananyasi Kamlasa. Waangalizi watukufu wa Comores Actualité, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alaikum salam. Kututeliye ko mahala ni mdjunda wanyu tsi piya nganyina mwa wanono. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Utrangani ufu mndru wa Komori. Yapvo idungu mwana mala salasa, ili kafa la djiri, uka ngaridjo amba kafa la kifujari, latendelwa ni shikwindi sha Mmadi Shaiwa. Ukaya, sisi ngari amini uka shile shikwindi sha Mmadi Shaiwa. Reka wandza, reka ngwadjandza, sha ngari amini uka sho nde shikwindi sha kifujari sha Mmadi Shaiwa. Haukaya mwanamshe watru Yumna hafanya live handani, Mmadi Shaiwa haitsukuliya, hairende yahe kawadjadje djazilo. Kasina takdiran, mezi ngaratsahe mwaha, ze ndrongoo izo Mmadi Shaiwa hazirenge, ngashihendo mdjini ho, hamakinisha hata msatsi fanye video, omdji wahe, e mwananyasi, wadjuwa uka e mwananyawo nge mwade, ye famiyi yahe, wadjuwa ka nge mwade, mana mweshelwa harimwa intervention, amba ngapvo wakati wako mdjini hawo, nge wadja wakausa Moroni. Ndapvo wadjuwa ka nge mwade, wadjuwa ka hadalwa ni Mmadi Shaiwa. Sha randzi nde ntsu iyo ngapvadja heya baya, uka e mwanamshe wahatru, Yumna hafanya live, hakautsaha msaada wa Komori. Bahi leo zidjadji wakauhele baya ilo. Ngari amini uka ndapvo ke mwanamshe wahatru, havumbwa Mmadi Shaiwa ka mhadaya. Haukaya hata mpaka ndapvasa, ngapvo mafujari, nde mana nudjuzisao, nde pvanu kweli ala hakika, ngasi maisilamu, apvanu ngasi mayahudi. Bese, enge kote iyo rika mayahudi, mwananyasi Kamlasi, djoka rika wema, ukana ngamuamini ka kapvatsi kabila wakudjandza yatrende mayahudi. Yaridjoka kabese ngasi mayahudi harumwa usilamu. Yapvo ridjuwa ukana ni dini ya kweli nde ya usilamu. Subhanallah. Sha eka ndo mwandzano, ayi, iyo nde kabila ikao yo udjandza harumwa dunia, nde kabila iyo. Marahaba mendji la salasi. Mimi ngam, handani ngamlaani shitrendwa shadjirisiwa no wanduza, mwananyasi. Ikao shinu itrenda idziro, haukaya, ngamuamini kaya wafise mwananyasi raha yedjafa. Mi izo ndizo ndjwamba wamfisa raha yedjafa. Haukaya opvahanu yaliyo, ngamuamini uka katsi radhi, eshitrendwa shadjiri. Haukaya wandru dja warenge mwade, ha mwishiliano, na mparano, hosoni mwe mdrumshe wahe. Eka katsushinda hamwangaliya. Sha we mdrumshe yazaa wana, yaonesa tsena, ukaya udjihundro waeshe. Yapvo eka leo ndo waka ukantsi waone haya, bahari mwanamshe wahatru hadja hazamba, yapvo wapviri aibu. Wapviri aibu wakati tsi nda unu. Wakati wa ukaya wandru wanadamu piya watsanganyihe wakoze, wakompanye, pvantsi ndo mba pvanu makaubidi mdje. Hau mrambiye izo mwandzao. Uka pvanu ngamtuhumu ukaya, Yumna umsaada djoka uhundra, ndo bidi umwendelele. Iyo masuala. Sha ngamredjeni paro mdji mtukufu wa Bahani, harimwa Itsandraya. Ngamredjeni pare le djera la Itsandraya. Waelewe ka pvanu pvwadjiri kafa, pvwadjiri trendwa, sha kifudjari, sha djurisiwa, ye mwananyasi ikao nge mwade, ne mdrumshe wahe ikao, harenge ze riski zontsi pia. Yaonese uka ye mdrumshe, yandza we mdrumme wahe. Na ndo karo hapva nenda ta Maore. Harenge riski, hapasha bahari, hadjua ka nge mwade, habala mdru mwade. Na mwone riski wa Komori, haka mwade hamili, habala mwade. Hende Maore ho wandru ikao ngwabakiyo, wasaha zipvandre, waenshi, wakubaliwa wandzishiwa wana ni wandru waenshi. Mwanamshe watru haraye ndrongoo zo pia, ndo ili yasizise twamaya ye mdrumme. Haukaya, eka personne hamili ndziani, kudjwamba inu hamili ya irewe tsola, inu ila hamili ya mwade tsola. No wakati ule kakarenga budu ya usaidi, kadjadjodjuwa hamba kana inu hamili ya mdru irewe, yapvo iyo tsanganyo wendza. Hasa uwe yareti maesha. Yadjo ka ha espérer maesha mema, nende ya galère ene mdrumme wahahe, yaenshi, ka mwade ufarantsi mnono, mnono hafarantsi mwade, sha yende yaenshi, ha ila radhi ya Mungu, uka ngamlola nao ha ndjema zidjula nao, mlawa ha ndjema zidjula nao. Tsi ngaramba ukaya, eka nde famille iyo, wafanya khiana, wafanya dhulma, hosoni mwa ye mwananyao randzi, kodjo hamba ye mdrumshe woyi. Haki mwana mana salasa, ye mwanamshe hatru, yasishinde yende hauka wakati, kotsi waka wandru wa mhodji, hauka yapvo ngamdjuo ukaya nge bidjwa kate live, rikupe, rifanya malizo rikofanya, rindjia nkulisi, rimremonte morali, mana ngari aminio. Sha, mwishi ya Wakomori, haka udja mrengeni mazahidi. Eshelezi djo uhundra ye mwana mdrumme wahahe, yatsidjangwa havuriza irewe, yatsidjangwa aleze nvu zahe, yatsidjamba pvala kaufanya msaada, sha hamdumizo pvontse. Opvo ngeri pare. Haina mndru ya umbiwa. Hauka ngapvo wandru wendji wari contacté. Ngapvo wandru watsaha warenge ye jukumu ya owana wao. Wawatre likoli, wawasomese. Ngapvo wendji wadjonesa ka ngwaona hata zi misaada ya wakompanye mwananyasi. Haula zitanda, haule ziri. Wandru wendji wao pia wa contacté mwanamshe hatru leo, ngari waparao, ruwambie haina msaada. Mwanzimia, mutekeleze mwanamshe hatru woyi, nari mtekelezize, bambe sedjo mkinisha wandru wanu wendo wafikiri, ritsanganye sontsi pia riwalayumu, uka eze laana za Mnyezi Mungu ngazidjo mwendeleani, eka ngamdjaredjeze mwade uwo. Hauka ngari aminio, uka baike maudu motasi, wandru wanu wendo landu zahe, karidjo parisa kangi yapvo waeke. Hauka pvanu ngapvo situation ikao, hata wananya mndru, kama kusaka mbaba na mdzadze na mwana ngwadjo kautalana, na wakati hata wandru utalane wananya. Na ndo wakati udziro uwo. Ye udjoka umfanyilia irumbi ndo. Yadjoka ubidi amfanyilie irumbi, ze mdrumshe wahe, harumwa izo ikao harambia zo pvanu wa Komori. Eka wandru wanu wakaona haya izo ndrabo kabidi waone haya handani. Sha wanu nde shikuru sha Mmadi Shahehwa. Ngari mlayani oni, na Mnyezi Mungu amlaanini, na Mnyezi Mungu ngudjo mhukumuni. Haukaya ntsuamini ka pvanu mkaufanya santima ya mndru na mwananya, ukale utile mwananyasi, yalo mwade. Weisa nge mwade randzi hale. Pvanu yabaki apvasa yaenshi harumwa amani. Yabaki apvasa yatsitambishwe roho yahe. Na mdjuwe ka ngamumtambishao. Na mdjuwe ka eka kana umuri wa mezi, yapvo mumbunguza umuri wahahe. Eka kana wa mwaha mumbunguza. Iyo nde message nakandza nipve bula talata. Na mbe kana wandru wanu shini kuni sha Mmadi Shahehwa, watsike midi 14 heures, shini nde shikuni sha gashi, ikao gashi waelewa ka ngwadjo enda wadjo djibuwa, leo harimwa djibuwa, harimwa Kurani, weonesa kamba pvala ngwafanya ndrongoo zahao, na izila migala, watsuko dhulumu wandru wala, uka izo hata wazifanya Marseille, izo wazifanya Paris ngazidjuwao, hata ze cadeau za Kotolomo Salim ngapvo wandru watsunikiwa. Twiramu ngapvo wandru wanikwa ze cadeau waredjei warenga, izo ngarizidjuwao, eka ngwandzao ngaridjo uzamba. Sha pvanu, oko mwa sitara sitara, hauka pvanu zinu maquillage. Ngapvo wandru mwana mala salata waka usalini hula. Wanikiwa na wo wandru ikao ndo wakahedesa. Wanikwe makado wahohwa. Hau twiramu na tsodja pvanu hanike ze ndrongoo zo ndrabo, ba ngaridjo wavumbulia mdzima mdzima. Eze twabia wazifanya harumwa msabaka wapvira Marseille. Ivo ndo tsukandza udjo upvire. Donc naretse ze maquillage wa Komori, wandru wesa waelewa ka shinu ikunu sha kifudjari, shilo na faida ndzima, ndo ka wabuliye Mmadi Shahehwa, yado hundre ze riali, ye wasaidia. We ila pvao, waka wanu wanu wezi. Wanu kawaida wanu wezi. Enge wotsi wezi, wadjo elewa ukana. Pvanu ko mwa hetarao, le swabahi. Hauka tsuro gashi ngone sokana, ngapvo crise. Mwishiya Mmadi Shahehwa nge harumwa crise. Yapvo wodo djoka utsasaidiya mndru. Ye Barça ngudjorenga. Djele djuniya lahe mwana ulo dahu Nairobi. Yasenda undjilo mkoba. Yamba kapvanu départ, au revoir. Leo yadjamba kana 5 jours. Sha iho tsi ndiho rilio. Yarilaniyo she shitrendwa shafanyishiha. No wandru zahe. Hauka leo tsi ndo wadjoka udjambe kange mwade. Eka pvanu ngapvo mdji. Waonesa ka ngwao harumwa volonté, au wandru walona ma volonté, wasao wasaidiye, waresi msaada wapangwa no wandru, yisi ndeli wakaubidi wafanye, she kaubidi wa collaborer, ndaone mdrumshe wahe, mwandzani wahe, ikao, na aminiyo kumba pvanu, ye mwananyasi yaliyo apvasa, katsi makini djeli ke mdrumshe, katsi makini. Opvo nge, ele suala la mwiso amdopara, mwanamshe wahatru Yumna, yaonese eze ndrongoo yazifanya, randzi ndo mwando hata apvasa. Yaonese ila patience, yaonese ila imani yahe, yaifanya usoni mwa Komori. Na ila namna ikao huyo udjibaliya, hauka ze ndrongoo zinu zidjiri, hadjodjuwa ndaze, nono ka, ngamrengo mwa Komori mazaidi, kwatsi yodja wanikalifisha na ndrongoo. Opvo nge ngamuparo, ngamurongozo mwanamshe wahatru. Subiriya. Ba inu nde mitihani ya Mnyezi Mungu. Subiriya ba inu nde mitihani ya Mnyezi Mungu. Mnyezi Mungu kana ufanye ze ndrongoo zinu, ike ngudjoka uhulipva nayi. Mnyezi Mungu ngudjo hulipva ndro. Na ene so djiri piya. Subiriya. Subiriya ba wo Mnyezi Mungu, ndo uko tsunguliya mndru, eze ndjema, handa usane eze mbi. Hasibabu ende, kari aminiyo karandzi ndo siku wa djana, ngapvo wandru wendji wahombeleya udjuwa, ngapvo wandru wendji walora sinawe, opvo nge Mnyezi Mungu kana utsusa, ngari aminiyo, kana utsusa, Mnyezi Mungu ngudjo dhulumu, haina mndru ikao ngutsaho ya udhulumu, haina mndru ikao ngutsaho utiye roho udziro, au roho ya uwade, hasibabu nde shida ikao shihundru, kinyume huta furaha, ana honesa kana, ba ike ke shabwe, mndru djo urwaliya, wo ngudjo usaidiya, kodjo ambe ze fikira, opvo nge mwana mala salasa, yo nde message nakandza nipvehe, leo kapvatsi matalazuzi mendji, leo kapvatsi, eka ngapvo wandru ikao, wao sawa nasi, waelewao inamna inu, wasa porter soutien direct, harumwa mwanamshe wahatru, harumwa appel, ngamdjo ubuliya ba ike telefoni ntsanu, ili wandru wa accompagner kweni sadjo ishiya, madji mayili mararu, udjo subiriya, sha, kamfikiri ukana, eze ndrongoo zipviri, hau ziro mwana mala salasa, yapvo ndo para, emadhwalimu yao, ware Mnyezi Mungu, ware djedi ngoni, ba pvanu, djumwa tarao le sabahi. Wassalamu alaikum warahmatullahi. Sasa samaha, eka le djili ka hadju ba ngamdjuwao, ukaya, eka uparisiwa ndziyani, amba pvwadjiri mkiswa unu sawa, eka ritsoparo ramba ola mndru wahatru ola, pvatsobuha wandru wendo mzingara nkomi wa msasanya wa muwa, yapvo ritsi ndo tabiya sontsi, na pvanu wandru wanu isa wa mrihitswa. Izo ndizo rimrengao ni wa Komori, rimrengao ni mazahidi, kaini djo uhundre mwananyasi, efamiya he wao ngwao mazahidi, wao madhwamana, ya ize ndrongoo ikao, kazidjo mdjirisa, ni wa Komori, na mwandziye tarehi ya leo izadjiri, ripare mwanamshe wahatru ya makinishihe, mwana mala salasa, yapvo eka ngawe na laso hamba ngodjo nambiya, sha mimi, tsidjuso mhono kwezi. Marahaba mendji, mwananyasi Kamlasi. Bon, ngamwelewa, parce que ze habari hindri, mwananyasi Kamlasi ya insisté ya uka ngapvo tuhuma, ya uka wandru wa Mmadi Shahehwa wapviri pvanu ze habari hindri, ukana ngarambwa, ukana tsi nde appel au don, tsi nde yafanya action hindri. Uko ifanyishiha. Hauka appel au don ifanyishiha, au début d'année, Mmadi Shahehwa promettre ka ngudjo saidiya, kadja paro fanya ze ndrongoo izo, no ngazidja tsongeza, wandru zahe wahadja, wamvwa rubwe namna inu wambala wenda zahe. Apvo ngari amini uka tsi nde appel au don. Comme par hasard, usiku wa djana, yapvo radja ra détailler, ya ukana pvanu ze ndrongoo zinu, ziwahi zirengwa ni wandru, warenge ahadi, wadjipromettre ka ngwadjo mbahiza, wamfanya hata passeport, sha rangu wakati yo kadjaona yaona, comme par hasard. Hadja hafubulwa djana. Yapvo si ngaridjo elewa hindri. Ngaridjo elewa kwa wandru wanu, kwadjaka handza Wakomori wasaidiye Yumna. Haukana waono élan de solidarité ikao ifanyiha rangu djana. Rangu juzi. Yandzo wasaidiye mwanamshe hatru. Yapvo waono kana narifanye ze ndrongoo zinu, ili riziye, ritsisaidiye Yumna. Hau mpunise. Yapvo yadja subuti yatowe secret. Narifanye ze ndrongoo zinu, ili Wakomori watsodja waone réalité. Haukana ramba ukana, apvaha ze don, na zitsilo kana intermédiaire, na zidestinewa ema nécessiteux directement. Donc, wandru Mmadi Shaiho waono ukana, eke système inu ifanyisha, badi yapvo, wasa wafu. Wasa wafu. Haukana kaudjo kana mapesa ya waere. Donc, ngwao prêt ya ukase ze ndrongoo zinu, no zitsihe mtsu dju. Sha ngarimwambiao nyi wandru Mmadi Shaiho. Yo nde mana ramwambia nyi ukana e mkaidi ndo. E mkaidi ndo. Hauka ngariaminio ya ukana wandru wamba ngwafanyao ze ndrongoo zinu fillahi ha Mnyezi Mungu. Kwana uredjei dingoni heze ndrongoo zafanyisha usiku wa leo. Hauka ne mwanamshe hatru, hasacrifier vie yahe ne maesha yahe. Hasibabu nde mdrume wahe. E mwanamshe hatru, ngena wana wane. Yandzo yawalise, ngena ani bouche, quatre bouches. Yandzo yazinourisse. Au-delà ya mwananyasi Said. Na si ngasi ngariparao. Haina mndru ikao nge karibu na Said. Ngariparao wanduzahe. Ngariparao omdji mtukufu wa Bahani. Warisaidiye harumwa le suala linu. Mana e stade mwananyasi yahundra, ngariaminio uka tsi mwanamshe wahe tsi ndo djo kamfanya ze soins zila. Sha nde mdrumshe wahe. Hauka wo nde mwandzani wahe mkaribu nahe. Amba, "وجعلنا بينكم مودة ورحمة." Ridjaaliya baina ya mdrumshe na mdrume rehema na hwandzana, ni mawadda na rahma. Iyo Mnyezi Mungu kadjaitiya harumwa mdrume na mwanamshe wa mdru na mwanama mdru. Kadjaitiya harumwa mbaba mdru na mwana mdru, haitiya harumwa mdrumshe na mdrume. Yapvo ngariaminio ukana mdrumshe wa kweli na mdrume wa kweli, ye ukadja yumna. Na ndo wakati yaona ukana mdrume wahe nge affaibli, yatsoamba ukana namumbehe ohao. Sha yakubali ka nde mdrume wahe. Yakubali ka nde mbaba ho wanahe. Yatsauwa yamwaporte assistance. Ngamdjirande ukoti neze ndrongoo zafanyishiha pvanu usiku wa leo. Hodja mvure mdrume wa wandru. Ngamwishiyao izo mna yahamba, amba wandru kwade hura upara hufa, sha eka amri ya Mnyezi Mungu idjiri leo ngamdjo ndja idani, hauka ngamamini ka nde mdrume wahangu. C'est un crime contre l'humanité, madame Alasalas. Naam? C'est un crime contre l'humanité. Ewa, ngwe qualifié crime contre l'humanité, au? Oui, bien sûr, bien sûr, madame Alasalas. Marahaba mendji. Ngamuaminio ye mwanahe wa maha 10, udjoka udjuwa pvo tasi katsona mbabahe. Quel que soit uwade wahe wa mbabahe. Sha ngamuamini ke udjuwa pvo tasi yaono mbabahe, yetsodjiviwa pvo yaono ka mbabahe nge pvala. Est-ce que vous avez réfléchi à ça? Wakomori karantsi. Ba pvanu rizoweya ukana hayina ndrongoo si udjuwa udjipermettre rifanye izo randzao. Watsina avis yaho wenyezo. Ngamuamini ya ukana Saidi kadjaka radhi ho nyi umrenga uhahe leo. Izo ntsu, ani ntsu douter. Ntsu linda nambiwa, ntsu linda mndru yanike confirmation, ngamuamini ka Saidi, wandru wakaudja wamrenge uhahe leo, kadjaka radhi. Mais pourquoi vous faites cela ? Pourquoi vous faites des choses contre la volonté de la personne ? Inu tsi haki bo Wakomori. Unu pe udo ufanyisha upvanu. Na mrambiye assistance mwa iréservé, mwende mwa ifanye Saidi, idjoka uka mieux. Hano kantsi ya kentsi ndene mdrumshe wahe, no wanahe. Na mrambiye. Sous prétexte ya ukana hari nyi famille. Ze famille za shikomori ngarirambulanao. Ngarirambulanao ye namna rakantsi. Na mronese ye accueil mwa iréservé mwananyasi Saidi. Yadjoka uka kudjoka udjisentir mieux. Raha ne mdrumshe wahe no wanahe. Karikaravu. Si ngariparao, hadjiku. E madhwamana wa mdji mtukufu wa Bahani. Ngariparao e famille tukufu ya Said. Ngariparao e madhwamana wa daula. Parce que zindrongo ikao hata ndo ndo uya porter en justice ya mwa mashitaka. Ngariparao e makadhwi ne mamufti. Wadje warambiye. Ya ukana, e unu usilamu. Famille ya mdru ngwauna haki wadje wavwarubu mdrume wa wandru. Na mbaba wa wana wa wandru. Wambele wende zao djau. Watsine avis yahe mdrumshe. Watsine avis yahe wana. Unu usilamu namrambiye. Nyi mafundi. Ridjwandza pvo buhe mafundi pvanu waripare. Warambiye ka unu usilamu. Usilamu uruhusu ze ndrongo zinu. Hauka ngaridjuwa ke droit de l'homme yo ngedja ruhusu. Ngaridjuwa ko binadamu ngodja ruhusu. Ena redjeyi harumwa usilamu. Mrambiye ya ukana ze ndrongo zinu ziruhusu. Wandru wadjipermettre, wadje wavwarubu mdrume wa wandru namna iyo. Wangalizi watukufu wa Comores Actualité. Hama nde heli directeur yarambiya, ngaridjo urenga appel nne ba. Ba be ze djumwa zinu rambao, djo mkinishiha ka ngapvo wandru walona upvezwa matso. Djumwa izo rambao hau djumwa izo rionao. Renge quatre ou cinq appels, pas plus. Ya hanyu nyi wandru mlo pvanu mridungao. Ba be se la anla. Mnyezi Mungu ngudjo djuwa umbani kaulu thabiti. Mshinde mrongoze wandru ikao wafanya ze ndrongo izo usiku wa leo. Ware Mungu, ahandani, ware Mungu. Ware Mungu, wafikiri mwanamshe hatru. No wanahe ikao wawatiya harumwa chagrin masihu ya leo. Ahandani yapvo ngariparao, mwananyasi Elasi be se harenge ya mwando. Mwananyasi Elasi, salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, mwanama Lassalas. Marahaba mendji, tsina matalazuzi mendji, ngamuniko dakika ntsanu. Hauka naramba leo karitsutsaha rihome. Naam. Hauka priorité au direct, ngebidi yo ripare mwanamshe hatru yumna. Hauka na wandru wahisi ye état yaliyo, namna ya lâcher téléphone. Donc, apvo ngebidi yo rimpare, yo nde lo priorité, rishinde rimmakinishe rimsoulage. Sha kabla ya yapvo, ngaridjo hunika wana dakika ntsanu, ili urambiye mbapvi izo we ufikiriyo mwananyasi Elasi. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Washiliza Comores Actualité, mrudunga na mdjukuru dunga. Haina za hadja ritsoamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Pvanu kapvatsi utsudjo kahufa. Sontsi piya inu ndziya ridjo kupvira sontsi piya. Ze ndrongo zipvira hunu piya ndo hambe mwanamshe hatru yumno kaya, inu mitihani nde mitihani ya hunu dunia ndingo fanyishiha. Apvo yakaya, ikanyo tsi yende e message ntsi ya leo epveha. Irengwa ni shama la kama walidjushinda lisaidiye, mwanamshe hatru woyi hasaidilwa. Ngasina yakini kali hasaidilwa. Ze mali zo zirengwa, e mabandi wa mali shayehwa no wandru wahe wali ze mali. Ninu bela kauditsa hashe meza kadwa pvili, apvaha ndo zaoneho ka ngizo na muradi lazima, wandru wa mali shayehwa, ne shikundi shahe mabandi yahao, wafanye ndrongo za ufanya. Sha ndo sana risubirishe mwanamshe hatru. Ka Mnyezi Mungu pvwadzima ne mndru yasubiri, yamba inna Allaha ma'a swabirina, mwanamshe hatru. Stahamili, ndo rihwambiyao, undre subira na imani, ba mhundru zera zahe mndru mmahaho, ina mna djo kahende, ina mna kadja, nanu wa Komori ngwadjusito ushahidi, hundru na madutso ya kiyama. Ustahamili be nde mitihani ndingo fanyishiha. Na sira ndzari be hadji kuu wa Komori. Untsu silamu, untsu binadamu, untsu dje ndini, ndini, ndini rambo sime, si wa Komori ngarumiyao. Mana lewe fursa yo kamrende yapvo he mndru mmahahe, kaitsi harimwa dini ya kisilamu hata binadamu kautsi. Na ke wa mdjini, na ke wa dahoni, djo kaidja heya harimwa usilamu wa kihatru, nena kuba ridjo djibu hazi darasa zindru fanywa harimwa mafundi watru wanu, wadone si usilamu ya bebe na mdrume na mdrumshe. Na pvwake tabu hata sha ya mndru mmahahe, na pvwake tabu hata sha ya mndru mshe hahe. Iyo wanadamu nge harimwa zite hutswani hao, apvo ndo usubiri sana, ndo usubirishe. Mwanamshe hatru ele mama, mwana mara salasa, karitsina zindji zo hamba, sha ndo keza fanyishiha, ngarilaniyo shetru le shafanyishiha, parce que shetru le shakufidjari, holiho mdrume hatolwa, hezi tabia lo nizo, usoni mwa mndru mshe hahe, hezi mndru mshe hahe tabia lo nizo, uwo ndo wakati wa kona dhimo ke pvwadzima, haina mndru sha, ndo djusema tshangari mwananyi wa Komori. Sha pvo re mdrumshe, ro labo re mdrume, ro wana, apvo watsaha mwa problème no wabe ngwatsaho rehema ya wanadamu wao. Ika mndru angaliye bo wa Komori. Na mwangaliye hata lindziro pvanu ya wapvaha. Yende mdrumshe, yende mdrume, Yendo wana, na apvo wamba ngwatsaho ndziya, ya usana wasaidie wandru wawo, wa Komori. Apvo ndo lani, shindru mada ina mna imana shichaho ndziro, wa Komori, rambe zile ndrongo izo zifanyishiha, kaya nke zifanyishiha, ila dhime maulama, watsanganyihe pvapvanu wakati usa udja, pvandru wambe anu kamba ndajali hasasi pvontsi. Ndajali hasasi hi, shaka tsi mndru wono, shaka mdo wangalie dini ya kiislamu, iserwa dingoni bo wa Komori. Nende, ne twamaa ndzima rakaniyo, silo rendana nayi. Eka usilamu urwa dingoni apvo lazima ndo rendana nayi namna yinu. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh. Marahaba mendji mwananyasi Elas. Haula mrengo funvu waho, wangalizi watukufu, ribakisha na appel nne. Ili, ika ngamwandzo mwendjeze djumwa izo ramba pvanu. Mrongoze, mwanamshe watru Yumna, ka ngari aminiyo ukana ngudjo ridunga. Ripare fundi, mashallah, fundi na wawitso ngu riparo, yapvo ngaridjo muse masuala ya uso usilamu, harumwa ye suala linu. Fundi Nawawi, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Marahaba mendji, haula mparo waho, ili udje uripvenuliye izo ikao ndizo rutso urambuwa, na nde shitrendwa shadjiri leo ya ukana baadhwi hari wandru wa fami wa Saidi wadjivuriza harumwa le daho la he mdrumshe wahe pvwatsina amri, pvwatsina umlaha, wamrenge ha nvuu, wambale wende zao. E unu usilamu nguruhusu ze ndrongo zinu, ustadh? E hukuma hindri djo hundra wandru ikao ngwafanyao zitrendwa hama nda zinu? بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Waheshimiwa watukufu, ikao ndo mridungao, zerehema za Mnyezi Mungu nazimwendeleeni. Mnyezi Mungu yaheneze amani harumwa masiwa. Mnyezi Mungu yarinike miyo ya imani. Mi uka djumwa humwambiyani, kabala Komori, kayitsi nda si wanazioni, kayitsi nda wala wakao kwadjasoma, si maisilamu, sha si tsi mamuminina. Hayina mndru isilamu yetsi muumini. Yapvo eka tsamba ukaya si maisilamu sha si tsi mamuminina, hayina mndru muumini wo mndru isilamu. Haukaya, ngaridjuwa ukaya, mathalani dhulma, uhimila dhulma, yo tsi ndjema. Ngaridjuwa uhimila dhulma riremie kotsi. Ngaridjuwa ukaya widzi, yo tsi haki. Ngaridjuwa uhimilia. Ngaridjuwa uka zina zo kazirendwa, mndru katsaya zifanya sha mndru ngupvuo, nguprépare na wandru tsena, wado mfanya ze ndrongo zila, we mhimilia nizo, we mremia kotsi, mndru ha raba e fami, mndru ha raba wanaume wa malahoni, nga wanaume wa malahoni hata pvahanu, rizambao, izo zandisa muda, ikao hurumilwa wanasho hao, harumwa ndzia za zina. Ya umasikitifu. Yapvo si maisilamu, ridjuwa rihundru baba nguswali, mdzadze nguswali, sha ila imani kayitsi. Ngamfikiri ukaya, mi uka djumwa mwambiyani, uka wandru wararu, harumwa e dini yahatru. Wawo, wo uka pvo itswa djuwa mndru, bo la salasa na kamlasi. Ndo wana wa mndru, nde mdrumshe wa mndru, nana yapvo e mdrumshe, ye uka wo itswa djuwa e mdrumme. Ndo wazaya mndru eka kwaona muo. Eka wafu mndru ndo waombeya dua. Wadunga apvo mwanamshe wahaho, mwananyaho, iyo hamlwa fardhu kifaya. Sha si wa Komori, haswa hata ndasi diaspora, si utrendeza wala na washe, ne mwanamshe waho, no wala kudjalola mwanamshe waho. Mwanamshe waho halolwa ni mdrwadzi, ibidi umsaidiye. Hemba kiasi udjo ushinda, sha ye mdrumshe wo ndo wabidi umrumilie haku haku lenu wane. Iyo shikomori, yapvo ntsudjo usilamu daula udunga mbili nayi. Halafu ri wasula mwana kwa hama dayi. Ili mkwa mviro tena mkwa. Kamdru ikao nge mwade mahututi. Ngutsaho yaone wandru ikao, yapvo déjà havuriwa wandru waili, wa karibu naye harumwa e roho. Havuriwa Katsuwaona, wawo wadjumhedjeza mbapvi wa umuri. Hanguriwa ye mdrumshe, yo nukta ya pvili. Yapvo ika mdzadze wahe ne mbaba wahe ngwaona muo, wanu wadjo kuma tsoni ya mdzadze ne mbaba, yeka mbaba wa, na mdzadze wa wanu duhazi. Kwatsina, hauka wanu wadjo kufanya mndru irumbi, mdzadze mndru na mbaba mndru. Ne mdrumshe no wana, wana ngo watiti. She irumbi shahe mdrumshe shipvenuha, hauka hazamba apvo. Emba ndrongoo ndjo kandza niambe, ze ndrongoo zinu, kazitsi hata harumwa sharia. Nana, eki mahakama ntsodjo hundjia, nindjie harumwa ndola, hauka wasi rambula na usi wa Komori. Basi wodjamba uka fundi na wawi haminye ndola ya wandru ya umna, tsi ndami, nani kiambali. Sha mndru mma handu mwadu. Ye mdrumshe hamrono sano ye hata hasubiri. Ye pvanu, ye humanitaire, mwanamshe we kadjatsaha msaada. Harumwa eri darasa mhadjana, harutsaha kadja utsabula sarasa. Hautsaha. Est-ce que ye famille, wenendo wa mvuru ke yo aibu? Wadja mvura. Sha pvanu ne yadja harumwa ye Comores Actualité yo aibu. Yapvo ngapvo fitna, ndjamba uka wanu wanu eri darasa, hama ndeli nyi mwahamba, sha الفتنة نائمة, ufitina usiuha, ولعن الله من استيقظها. Mnyezi Mngu halaani, hari hule rehema yahahe, na mndru mwenye hula mwa fitna. Ngamfikiri ukaya, eki sharia, Ali Musa ho mdjini Bahani, rasuma pvwadzima Misri. Fundi Ali Musa ho mdjini Bahani, ngodjuwe hukuma nonozo, ukatsi ha mndru mme, upange mwade, wakati ye mndru mshe, yatuka Mungu, tuka ifamiyi yahe, tuka hidwa, ha, efamiyi yahe djo beziwa he mndru mshe, yambilwa ka hamlize nvuu, hamlize mali, hamdunge nde zahe, hapvaha inu, owenyiye, wadjadjidja wamrenge. Ehe. Emndru mshe woda bila dumsamba. Kuyatso ushinda hadisa. Na mfahamu zinu za bila yo violence. Ah oui. Haukaye mndru mshe woda bila dumsamba ze nguo. Yeda bila dumsambua. Yeda bila dumlisa. Ka, ze ndrongoo izo famille, msudjuwa uwo ndopvi ikao nde ya piho mpira uwo, sha wo tsi mpira ulo harumwa humanité, e hakul al-adami, e haki ya kibinadamu, ketsi harumwa sharia sha kiislamu. Ze ndrongoo zafanyiwa, izo ndrongoo ndziro muhuru, sha mi izo ndjwambe mwanamshe wahatru yumna, haina usiku nusumiwa na ألم نشرح لك صدرك, hauka wawo wadjo roho, wadjo mbaba hawazingarwa ni wade, hawazingarwa ni hamu. Wewe, uono maludja mendji. Uono maludja mendji. Sha ze ndrongoo zinu, Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, tandzirisa riwaswili wakati ikao Mnyezi Mngu hakamba harumwa Kur'ani yahe rikausa. Ka Mnyezi Mngu hamba uka, إن الذين آمنوا. Hakika wala wandru wamba waamini Mnyezi Mngu, ngwaona imani, وعملوا الصالحات, ngwafanyao ndjema hasababu ya Mnyezi Mngu. Izo zishimiya pvwe na ndjema. إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا. Karina hulatsa hata ntrunda ya haina mndru yafanya ndrongoo ndjema. Harumwa Suratil Kahfi, Mnyezi Mngu hakaudi yambe ukaya, إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. Wala wandru ikao waamini Mnyezi Mngu, ngwafanyao ndjema, basi, ema redjeyao, na harumwa Firdausi, Mnyezi Mngu hatutsainiya, rike miongoni mwa wandru wadjo harumwa Firdausi. Hasontsi piya. Wandru marenda nayi, na mafitna, na utswayi, Mnyezi Mngu hawaredjezeze imani zahawo, wake harumwa ndziya ya haki, raha malakul mauti yadja watsaha, hauka malakul mauti kalaha. Sha izo ndjo kandza na biyo wa Komori. Kayewe, pvanu, ngari tafsiri nayi, kese utosha, ngasina muda, alimu wa dini, uwo polisi, alimu wa dini, iuda iliye haki, wanazioni, izo ezi ilimi za mitrume, ho midjini hatru, utsambala doktora, utsambala magisteri, utsambala lisansi, sha kayiri wakati rakani mbayi za makome, Yaho wandru wahe babu ne safina, hauka harumwa emidji yahatru pvwaka imani, pvwaka ubinadamu, zinu mi ndja paro ziishiya ukaya mndru mme ngodo, ye mndru mshe, ye mndru mme ngodo arengwa, eza bari yedu yarengwa. Pvanu ndapvo yatsaha msaada, ye mndru mshe wahe yatsaha msaada, ye mndru mshe pvo yatsaha msaada, ye mwa hadja na kodja tsawa, ye hadja hadja harengwa mwa hadjana. Sha hayina ndrongoo zihena hindru sha mdrwawo, complément, ikao, circonstanciel, complément de cause, du cause. Ngapvo complément ya cause, na pvanu ngapvo itrendwa, ngapvo yafanyisha itrendwa, ngapvo e complément. Halafu, izo nakaza nimwambiye. Ye mzade woyi, harumwa ye kisharia, na mne mwabweziho, hauka binti ya udatu ifata wa pvanu kukamlasi na la salama, naam, sha ze ndrongoo izo, he shikomori izo zidjirantsi. Hauka hapvaha inu, he shikomori. Pvanu idjo kiri, pvafanywe système ya kikomori, ola mndru mme, owanduzahe ola kelele ntsu mbili, ntsu ndraru, wamredjeze, wadjabe sha pvo pvaha inu, utsizambe uka haredjeziwa hunu. Iyo miongoni mwa ze système, hauka si wakomori, si ula unu, sha si karibedjeze le wade. Yebo ye madzi yaho, ritsosubutu wakomeya, inde mana wana watsohura, fatsuze madzi ya mndru mme, ho madzi ya mndru mshe. Na kodjo la mndru mme, hau kodjo la mndru mshe. Mndru mme ikao hayina usiku wade ngwendjezao. Ikenda tolosoni mwe mndru mshe. Ye udjuka umyeza, ye udjuka umtsambua, ye udjo mfanyia ze ndrongoo za lazimu. Sisi wasaya, ngaridazao, karina usibili wandru fulani, wala wandru fulani, sha ngaridjuwa ukaya, usiku wa mama ndrabo, kohumuhusha. Mnyezi Mungu, hayina mwanadamu ya adabu ya Mungu, basi Mnyezi Mungu etso mbenuwa. Ye mwanamshe wahatru wola, hakikatan, hafanya ndro, harudi ushujaa, yadja hima pvwa rongowa, no ili yahifadhwi sheo shahe. Uka Julaibib, waka swahaba wa Mtrume, ikawa kana sura yambi, haka masikini, miongoni mwa usiku Mtrume yende pvakaye kutsulola. Mtrume ola swahaba pvaka mi mndru mwendza sura yambi masikini. Mtrume hamba mna harubu swahaba wala ukada mtsaisha ndola. Hena mtsaisha ndola. Bahi bo hena mtsaisha ndola. Au swahaba wola hendo he mtsatse ne mbaba. Hamba pvanu ndirumwa ni Mtrume ndje tsahe ndola hunu. Bahi ola mbaba hadjibiwa. Naam. Hauka fikiri uka ola Mtrume ndiye ndo mwanahe. Hamba Julaibib. Riroha ndje tsahe ndola ya Julaibibu, ola mbaba hamba ukaya, epvanu Mtrume kadja una Mungu. Oharumwa mdji unu, itso Julaibibu mwendza sura yambi, masikini, uriso, yadja mnike mwana hangu, ndja kubali. Ola mwanamshe hamba ukaya, hatwende sizo pvala, we ola swahaba inu enda zahe, hamba ukaya, randzi Mtrume. Hambia mbaba ine mdzadze ukaya mre Mungu, randzi Mtrume hatowe décision, ukaya ni yanilole, yapvo ntsuka khalifu amri ya Mtrume. Ye mwanamshe alola ni Julaibibu, kadja wahi hata memu yalala naye, hadjuwa harenge komba, yahe nkodo, hende harumwa nkodo, usiku wambiziwa, hende hapvula she itswa. Mtrume Muhammadu swallallahu alaihi wasallama, hamba Julaibibu, oyi wahangu, mi wahahe, kwa Mnyezi Mungu. Mnyezi Mungu kwa ile ndola yahe, ke ndola yetsa baraka. Bahi hayina mndru, hahimi, we maswahaba mababa ko, we mdrumshe wa Julaibibu wa roho idani, halolwa ni mndru mtukufu. Yapvo mdrumshe hama ndoyi, oyi nge mdzima harumwa ye shiwi waliyo, hauka hapvaha inu, wandru watsuku fanya mba mtsango wa 10 000 euros, e mdrumme harenge, e nkado pvili, e mdrumshe harenge, hau ye mdrumme ngwandzo harenge nkado pvili, halafu idjo mwiso, ye mdrumme hau ye mdrumshe hamwahafu, hau ye mdrumshe hamwahafu. Oyi harenge mndru utsona mba hindru, ulo mwade, wadjuwa wende Maore, iho ni wandru wenda ombiyo, haredjeyi, haka mwade, hakana hamili, hadungu hamili, yapvo mwanamshe hama ndo wo, wo mwanamshe, wa wandru mwanidi, waoneka mwanamshe, mwendza malezi mema, mwanamshe wa kweli, mwanamshe wa mahaba, haukaya udo pvanu Mnyezi Mungu hamba uka وجعل بينكم مودة ورحمة. Marahaba mendji. Marahaba mendji ustadhi yapvo. Marahaba mendji ustadhi yapvo ngarupveshao marahaba, haukana ramba ngarirenga wapveli ntsanu bahi. Ngaridjo uredjeyi harumwa e mada inu, udje uri na uniliye, ndo mana apvo ngaridjo ka utsondjia mwa introduction, raha ritsi développer, ili ridjo upara wandru wadjina ikao, ngwaona huba pvao wandza wa tarajumu mbapvi djumwa eza djiri usiku wa leo, ngarupvesha marahaba, fundi Nawawi, Mngu ngudjo upva sheo ya upve utukufu djumwa isho ulo nisho, inshallah. Wangalizi watukufu wa Comores Actualité, bon, ngasina appel za para pvanu, yapvo ngaritsongo ufanya ze appel izo, ngamfikiri sa zitimu, ukana tsihundru appel, yapvo ngamtsongo rudi ndzira appel mimi, ili ridjuwa ubaya, uka karitsarike wa leo, usiku wa leo, heze ndrongoo za ridjiriya, yapvo nge bidiyo rido écourter hambapvi, hambapvi, ili rishinde rike wandru wa unika ze appel ntsanu zasa zapvira, mwananyasi Elasi apviri, fundi Nawawi apviri. Une fois votre message enregistré. Ah. Bon. Yapvo ngarenda uraone mwananyasi Balas, ikao hapara pvahe. Mdhwani yapvo ngena zo rambia. Fundi Said Sharifu pvahe, hana ripara. Mwananyasi Balasi, salamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, mwanama la salasa. Marahaba mendji, kapvatsi za utala zuzi, hau indji dakika ntsanu, yapvo trende bari dungwa. Mi ngamdjo profiter nambe ukana amade ele mwanama Elasi yazamba yapvo, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sha mi ngamdjo kaundjia, pvanu wandru ndo angalia, hama djana tsamba ukana, pvanu zembi zinu ndo dje. Naam. Bahi, nge bidiyo wandru wenda warenga Saidi, ngamu adresser, ndini paro di pvanu ukaya, amu adresser message. Ukaya, yapvo wadjitromper. Parce que, ye geste mwanamshe ula yaifanye mdrumme wahahe. Naam. Ila geste ikao sisi risaluer, na haina mwanadamu, haina mdrumme ikao ngudjiyesheleo ye maudu yahahe, naye ngudjo saluer e mzade wola hata yaombe dua ka Mnyezi Mngu nambe mdrumshe ya madola. Hakika. Apvo nge sisi wasaluer si Comores Actualité, yapvo watsikana uka ika wende warenge Saidi, ike pvale mwanamshe ula karina humdjuwa habari. Parce que pvane djo kori seridjuwe mwanamshe ula habari, au rihimilie mwanamshe ula, au rimsoutenir, nde geste yafanya. Hakika. Voilà. C'est-à-dire geste yaifanya, yo geste ikao isaluewa. Apvo nge yapvo ndo ndarenga Saidi, watsidi wazo ukana pvala inge na wana. Na yapvo haina mwanadamu, amlase message pvanu ka haina mwanadamu, ikao hadjibiwa ne geste yahe mzade ola yafanya, hadjibiwa ne ze ndrongoo zahe mzade ola, ne soutien yahe mzade ola ne wanahe, bahi, ne mdrumme wahe no wana, bahi yapvo nge bidiyo rimsoutenir nde no wana. Yapvo nafikiri ukana, eka wafikiri uka wakaenda renge Saidi, ike yapvo karina ka usoutenir mzade ola, bahi yapvo wo wadjitromper, parce que mzade ola ngudjo soutenewa. Ngaridjo msoutenir parce que hasa ngena wana. Hakika. Msoutenir une façon ka ngudjo shinda yalele wanahe, yapvehe wanahe likoli, maudu wanahe wadje wamlele. Ngono. Apvo nge yapvo, mna message nakandza nimlase ndo ukana, o warenga Saidi, message yaho warenga Saidi, na haina mndru yadjibiwa ne geste yahe mzade ola. Naam. C'est-à-dire na mndru yadjibiwa ne geste yahe mzade ola, tsi décourager, parce que reka Saidi ngende ne mwanamshe ola, reka Saidi katsi wahe mwanamshe ola, sha, nge bidiyo risoutenir mzade ola, ritsi dua zika ngapvo wana, na apvo si c'est le très important, ndo wana. Ukaya Saidi, zaumba ziumba, Mnyezi Mngu nde yamumbia zila, karitsudja izo Mnyezi Mngu amréserveo, sha sisi, watsifikiri ukana pvala, ngapvo objectif, e objectif e plus important ndo wana, e mzade ola. Hakika. Apvo nge yapvo mzade ola hamérité soutien, reka Saidi ngende naye, reka katsi nde na Saidi, hamérité ye soutien yahatru, na haina mwanadamu, udjiono ukaya nge wahumsaidia, au nge wahumporter soutien mana madeli ya zamba, reka téléphone, reka ambapvi, reka financièrement, reka physiquement, reka moralement, izo pia c'est le bienvenu. Apvo nge yapvo haimérité na ngudjo mérité na zindrwadji, Mnyezi Mngu ngudjo mbaye kabuli ya uta sortir se de no wanahe. Apvo ngamkazo yapvo mwana mara salasa. Marahaba mendji mwananyasi Balas, haula urenga ufunvu haho harumwa ye hadisi yinu, ngiyo muhono niwambia ukana ngam amini ya ukana haina mndru yatriani yasaidie mwanamshe watru yu mna, eza mdjiria leo, tsi nde zidjoka utsogeza wandru waredjei dingoni. Bien au contraire, bien au contraire, wandru wadjo saluer ila honnêteté yahe, na ila courage yahe, ya uonesa ukana eza mdjiria kadjadaza, sha tsauwa, yadje yarongoze wa Komori, yawambie eza mdjiria, Mwono ye namna yakaya, kadjaka handza tsidjuwa amba ha blessé mndru, sha hatsaha ya transmettre bahi ye message ya mdjiriya, ili zidjo dja zimkaushiya tsena, djumwa izo za mhundra leo, na ndo ukana leo, ya pare msaada, yadje yaangaliye ye mdrumme wahe, no wana ha nafasi, wabuhe wandru, wadje wambe hari wo ndo wandru uze, wadje wamrenge. Mi ngam amini, ya uka ye mwananyasi Saidi, rangu wakati yarengwa, hata mahala ya waswili, ngam amini, ya ukana katsi content. Yo ntsu douter. Wala ini djoka amba nge content, na ronese preuve, na ronese preuve, ya uronesa ka kweli Saidi ngena furaha, harumwa ze ndrongoo za mdjiri usiku wa leo, hauka ngaridjoka nge capable de placer même deux, trois mots. Il est capable de placer deux, trois mots. Na mronese ye contraire, ya ukana Saidi mahala yaliyo ngena furaha, ukana leo yadja yafubolwa ne mdrumshe wahe, no wana wahe. Wangalizi ikao ngamriparao, samahani, numéro yo upara yo ndio rifanyao direct, donc karina udjuwa udjusa, sinon apvo direct ngedjo couper. Ndaritowa numéro yapvo, wandru ikao wakandza wapare. Yapvo wangalizi watukufu wa Comores Actualité, ngandjo ratsahe mwananyasi Said Sharif, ikao wandru watsaha pvahe yarenge direct. Rimnike e mirongozi, bapvo bese ngena zo rambia. Kapvatsi dakika zindji. Dakika maximum, windji dakika 5. Ngamonao namna le fitina lipvirao. Mwananyasi Said Sharif, salam alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Marahaba mendji, karitsina wakati wa utalazuzi ya ukana ridungwa yapvo trende ba ridungwa mwananyasi Said Sharif. Bismillah. Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Waislamu watukufu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alaikum salam. Ye ki dasturi ne ki adabu ne mastehi, eka fundi watru harongowa, wo kedjabidi kerongowa si wanazioni wahao. Sha bese tsi wa muvira mbapvi, nutsuka handza hangu sha ndize habari. Naam. Halafu we mbapvi nakandza nonese, kandza nonese mada ndraru, ndrongoo ndraru, zitsodjoka haule. Handani, Mmadi Shayehwa ne le djamvi lahahe, ikao Mwenyezi Mungu hawarongoza harumwa ye Kur'ani, hawambia ukana hindrini: والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلق أثاما. Ama mrengo mwandoni wahe aya, noneso ukana Mwenyezi Mungu, naam, hakaoneso ukana mengoni mwa warumwa hahe yawandzao, naam, ikao yo djipvwaniwo, wandru ikao kwatsu abudia Mwenyezi Mungu wasaya pvamwedja na Mwenyezi Mungu. Naam. Mwenyezi Mungu ndamwepve, nde mndru ikao leo hadhalilishe nafsi ya moya hahe harumwa ndrongoo zirwa djina, naye ngwambo kayi mndru Isilamu. E hakika, ngwambo kayi mndru Isilamu, sha hafadhwilisha mali ukana yuwo nde Mungu wahe yamwabudiao, yamtsanganya na Mwenyezi Mungu wa kweli. Halafu wale djamvi la Mmadi Shayehwa. Na Mmadi Shayehwa, warenge zo ukana, indrongoo yaabudiao handani, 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 mali. Wawa. Yapvo ngwao prêt, ngwadjo urwa hitswa, haina ndziya mbi wadjo kaupvira, sha wahundre mali, yapvo ngwao prêt heni mahalani ho wapvire, wanotsaha wazidjuwe. Naam. Iyo ndiya mwando nakandza ndrongoo za Mmadi Shayehwa ukana, Mwenyezi Mungu katsudjipvwani hata, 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 neka mfu hamwe hali iyo, mwende harumwa hali ikao sisi ri wanadamu he dhwahiri ngaridjo djuwa humkorije ni kanyi wandru wa mroni. Pvatsina hata tabu. He namna iyo. Ne zitrendwa zidziro zahanyu. Yo kapvatsi hata, hindrini he dhwahiri. Sha me batwini ye bakisha na Mwenyezi Mungu. Ye ndrongoo ya pvili, nakandza nionese, ndaye mwanamshe wahatru, ika Mungu ngudjo mdjaza kheri. Naam. Nimwambie ukana ngapvo siku Mtrume swallallahu alayhi wa sallam yaka hutubu, naam, baada yapvo ya hutubu pvo, pvahimi swahaba mwambia Mtrume swallallahu alayhi wa sallam amuzisa swala. Amuzisa ukana ye tsa kiyama ngiyo ndi. Mtrume kadjamvia. Harudi hadungu ila ya hutuba, ya hutubu, ngo hutubu, ngo hutubu. Harudi hemi tsena ula mndru. Hamba ka bo mtru, wala tsi huzisa, ye ntsu ya kiyama ngiyo ndi, Mtrume kadjamvia. Hata kadwa raru, baada Mtrume hatimize ya hutuba, hadjuha huzisa. Yeye huzisa le swala ngenda hu. Hamba ukana ula hadjuha hamba ndami. Hamba ukana ye pvanu ye ntsu ya kiyama yuha adaliya ndrongoo hindri. Hamba uka ndjandala ndrongoo zindji. Tsi swala zindji, wala tsi tsumu indji, wala tsi kheri zindji. Naam. Sha tsi ndo ukana, mudjibiwa ni Mwenyezi Mungu na Mtrume. Ngo pvanu, mudjibiwa ni Mwenyezi Mungu na Mtrume, pvahe Mtrume hamwambia ukana hindri, yapvo maudu ntsu ya kiyama mutso djoho, ubaithilwa pvadzima ni mndru ikao ndo adjibwao niye. Yenge yapvo, mwanamshe wahatru woyi, hadungu ndziya ndjema kabisa kabisa, na singa, mada nakandza nimwonese yapvo haku, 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 nde mada yahe mdrumshe wa Mtrume Ayub, ikao, Mtrume Ayub, hahundrwa ni makafa madziro, harumwa ze mali, harumwa ze owanduhuze, harumwa ho mdjini hawo, harumwa eziungo, harumwa no wade, wamtowa mdji, owade kaunde yakanuwo, wamtowa mdji, kadjaka ho mdjini hula, emdrumshe hasubiri naye, harumwa maha 9 na mezi 6. Harumwa maha 9 na mezi 6. Yende hata hakawola yeziungo. Yende hata hakawola yeziungo. No mdrumshe wahe kadja décourager ha naye. Wandru wa mdji wakarudi wedunge mdrumshe wahe ukana mumdunge uwo yatsiri kurubiye. Haukana ye mdru uwo, mdru mahenge mwade, ngena wade ulo mdziro, atsidjo dja rusumpizo wade uwo. Halafu hindri, emdrumshe hasubiri naye. Yende hata yambiwa ukana, harumwa kauli ya baadhwi ya wandru, woneso ukana ze tabu yakanazo haku, haku, yende hata apvadhwe nyile hauzu, haka kovo. Omdru mdzadze. Wapvanu, niangaliye mdru mme hahe. Mashallah. Niangaliye mdru mme hahe. Sha Mnyezi Mngu yende afanye kun fayakun. Na iyo ndiyo riamini yo, inshallah, idjo djiri, emdru mme haho. Mnyezi Mngu yamredjeze swiha haka weka tsina ndrongo zimshindao. Hakika. Yamredjeze swiha, inshallah, yambe unono wa kheri, emasiku matukufu yanu, ha? No wandru wontsi kina wontsi, inshallah, wahombela uze dua izo, Mnyezi Mngu yapve mdru mme haho unono wa kheri, ya uredjeze. Inshallah. Nge apvo tsikandza nionese ukana hindri, ngawe mengoni mwe mdrumshe wa Ayub, wo mtrume mengoni mwe mitrume ya Mnyezi Mngu, mitukufu. Ngawe pvamwedja na mdzadze hatru Aisha. Mashallah. Hauka mwono Mtrume swallallahu alaihi wasallam. Wakati kaunde yaremishano wade, yadjokana ndo wa mwiso, haundjiliwa wandru washe wahe wontsi piya piya, hawambiwa ukana, ani mtsaho idhini nyontsi, nende nalale pvo hondani ha Aisha, nende nake ho Aisha, wade wahangu unu nike pvamwedja na Aisha. Kadjamba ndo ha mdzadze hahe, hau mwananya mdzadze hahe, hau mwananya mbaba hahe, hau wandru zahe. Apvo ngiyo na dalilu. Wapvanu, naam, ende ha afiya wo mavadja dju, ha mdzadze hatru Aisha. Mashallah. Apvo ndo hambiye tsena wa mwanamshe wahatru ukana, insha Allah, wodjoka pvamwedja ne mdrumshe wa Mtrume Ayub, uruduke na pvamwedja na mdzadze hatru Aisha, hauka wao ndo wafanya. No handza mndru ndo udunga ze ndziya ikao ndo wazidunga. Hauka ni namna Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala ya rabia. Yambiye Mesilamu ukana, wambiye bo mtrume, ika kweli ngamwandzo Mnyezi Mngu, hau kweli, fattabi'uni, namnidunge, yuhibbukumullah, Mnyezi Mngu ngudjo mwandzani. Wapvanu henge, handza mndru ho kweli, ndo udunge zo ikao ndizo yafanya, apvo hudungu ye ndziya ya mdzadze hatru, emdrumshe wa Mtrume Ayub, udungu ye ndziya ya mdzadze hatru Aisha, yo nde mbapvi nakandza nionese, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Marahaba mendji, fundi Said Sharif, Mungu ngudjo utukuza, malaika udo uliyo, ne ze famille, ne ze djamaa pia, insha Allah. Marahaba mendji. Wangalizi watukufu wa Comores Actualité, samahani, nyi wandru mpara wa mwe numéro yinu, yo ndiyo ifanya direct, encore une fois, tsina udjuwa udécrocher iho. Bon. Mwananyasi, bienvenue, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Marahaba mendji, Ahmad Heli Razamba, ilera ya utalazuzi kaiti, trende bari dungwa mwananyasi, bienvenue. Wangalizi watukufu wa Comores Actualité, samahani ngaritsahao, ngaridjuwa ukaya urgence, ne catastrophe ikao nde ya, ndano rema, ema téléspectateurs wa Comores Actualité. Nano wandru ikao ngwadunga weye mbwana yinu harumwa ze chaîne mbali na mbali. Namri permettre nambe kwalo inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, eza djiri masihu ya leo. Hususwani nde masihu mararu ya mwiso yani ikao ngari ya nshili pvadzima nanyi, izo ikao nde za dailo djiri. Ezao, tsikandza nionese point ndzima ikao huyonesa hodi honde zadjiri usiku wa leo. Rionese gravité yahe situation usoni mwa Komori. Naam. Ukaya leo, narike radhi si wa Komori rentsi ujinga, hauka ngasi harumwa ujinga wa hatwarifu. La salasa huonesa ya émission ya mwando, hukana retenu, hodi émotion, sha huonesa ukaya wo wade ikao nguone mwananyasi Saidi, c'est une maladie très grave. Très, très, très grave. Effectivement. Inu maladie ikao, ketsina espérance de récupération. Katsina dalao. Leo wa Komori ngabidi wadjuwe ukaya Unu wade ikao, les jours ils sont comptés. Randzi ndo wakati ikao wade unu isa udiagnostiqué harumwa wanadamu. Nguna espérance ya vie ya maha mine au maximum. Mwaha djana, pvaparihana malala mayili ikao nga prolongéo ye espérance de vie. Pvatsina hata certitude. Wakomori leo, wo ujinga ridjo nuwo, ndawe ikao, ye mwanamshe wahatru, mdrumshe wahatru, Mwenyezi Mungu yambe hikima. Wadiwazo ukaya, ye mwanadamu wayi Mwenyezi Mungu hamnika ye roho nkuu, haka udjidémerder ne mdrumme wahahe. Leo, ngu privé wa ye mdrumme wahahe. Ze souvenir yadjo zingara usoni mwa mdrumme wahahe. O wana wahahe, ngwapvurwa mbaba hawo. Ye souvenir yaheze derniers instants de vie, mwanadamu yaka uladhimu yazingare. Wanadamu wanu ngwadiwazao, le plus important dans la vie, ndele beshele yala mwana mtiti usoni mwa wamzaya. Wandru wakaudja wafanye zi habari zinu, wakaudja wa enlever ye mwade woyi, ngami sûr uka kwatsu udjuwa zinu ngo zinu. Nge bidi yo riventsi, wo urivu wo ndo subuti ramba zi habari. Haukaya mbese henda mwendo, eka wanadamu ngwadjuwao ze conséquences ika ngwazi provoquéo harumwa ze roho za ne madjaufu yaho wanadamu. Leo bo Lasalas, rika yapvo rika mazahidi. Ye émotion yahe mwanamshe wahatru, mdrumshe wahatru. Ngaridiwazao quelque chose de très important ukaya, ye mwanamshe woyi, ye mbahanda yahahe yakana maha 16. Uwo mwana mtiti. Hauka harambiya ukaya ngena 27 ans, ye mwana hahe mhuu ngena maha 10. Oui. Apvo le calcul est vite fait. Witsi mwanadamu ikao hahundru ye nafasi hahoenshi una idjana. Sha hubuwe matso hahe, harenge udhwaminifu wa famille. Leo wanadamu ngwadjinikao ujinga na utabasamu, wo hudja wafanye trendwa hama ndashinu. Ngarilaaniyo. Tsena ngarilaaniyo. Ngarilaaniyo si Wakomori. Wo mdji wa Bahani, eka wahimiliya ze ndrongoo izo, ngarilaaniyo. Tant pis. Tant pis si Wakomori. Tant pis si rizambao. Apvasa rirodeha. Eza ngaridjo uzirenga rizishemeze hali ya ladhimu rizishemeze. Enge mtsazi sama zangu usoni mwa Wakomori, he makaulu madziro, he makalima madziro ikao yenda nonda wahanyanyi hangu. Sha, inu vérité ikao Wakomori nge bidi wadjuwe ukaya Saidi, uhakikifu wahahe, uka uladhimu uke usoni mwa wanazi wana hahe, ne mdrumshe wahahe. Yadjirema randzi maha na maha, harumwa uwade hama nda unu. Ikao, cette dernière année, les complications se sont aggravées de plus en plus, de pire en pire. Ikao leo wanadamu ngwadjinikao nafasi ya wo hudja wa udjinike umiliki wa mwanadamu, ukale wo mdrumme, ye place yahe ketsi usoni mwe famille hahe. Enge matsozi nde yarilawao, ngamdjo risamihi. Watukufu, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Marahaba mendji mwananyasi Bienvenu, Mungu ngudjo tukuza ya upve sheo djumwa isho ikao ndisho ulonisho, inshallah. Marahaba mendji wangalizi watukufu wahe Comores Actualité, tsiparisa numéro étranger tsa inu, ntsudjuwa, wale kalushinda riparise. Ke mwananyasi ngudjo shinda décrocher. Ridjo uziya ile numéro ya mwiso, ridjo urenga, mana ngarenga ntsanu. Sa ridépasse ngamfikiri. Sha ngiyo muhimu. Kabisa ika wandru wadjina ngawarongowao, wananyasi wanu kwatsohelewa. Rimwambiyeni ya ukana, rien n'est exclu. Ke bande ya Mmadi Shaiho, ils sont pas derrière. Parce que wanu wandru ikao, ils sont prêts à tout. Ils sont prêts à tout. No wandru watsi déstabiliser système yahao. Ils sont prêts à tout. Arize rirundrao sontsi piya pvanu. Wandru piya ndo Mmadi Shaiho. Wakana wandru ikao wahantsi système, bande organisée, ya umafia, ya urenga mapesa, c'est des narcotrafiquants. Wandru wa Mmadi Shaiho, c'est des vrais narcotrafiquants. Ils déstabilisent. Fitna hula, fitna hula, watriye hula, watriye hula, watsotse, wamenye, wadanganye. Sha si rimwambiyani ya ukana, mkaidi ndo, mkaidi ndo bo Mmadi Shaiho. Fundi Nawawi hazamba pvanu, il y a un an, pvwafanyiha appel. Wamba ngwadjo usaidia, kwadja saidia. Idja leo wadja wamziya, ya ukana utsirongowe, utsiheye, utsiheye, utsiheye. Mwanamshe watru amba ashe. Amba ngamheyo. Donc si ngari aminio ukana ni Mungu omwonesao, ya ukana ruhamba utsiheye, ba ngari honesao. On va t'enlever ton mari. On va enlever ton mari, rihonese. Salamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Marahaba mendji, ze dakika kazitsi zindji, yapvo, udjo dji présenter, nge utrende bari dungwa, nondo malishayo. Mwananyani mi, Mwali Abdallah Hassan. Marhaba. Donc, mimi, eme mafundi wapviri yapvo, wambe za lazimu. Naam. Donc, nitsikandza nieleze, na ma sujet mbili. E sujet ya mwando, nge lazimu mbose, e mwanamshe hatru ola ri dompara en coulisses. Rem satisfaise, parce que nge harumwa ka ilo ndziro mbapvi. Donc, ça veut dire, ra Comores Actualité, ra si wandru ikao ngasina numéro ila, ri dompara, remdjuhali. Halafu eza pvili, bese tsidjo djibiwa. Wandru wamnike conseil, yadjuhe yende heli pvahanu mdrume wahe yaliyo. Yende yadungwa, hau wambuliye, hau wala. Iyo tsi mpaka yadje Comores Actualité yambe tsena, parce que hama ndezo muhamba, wanga pvo fitna la roha yapvo. Donc, sheke hadja wandru wampara en coulisses, bon, wandru wa Comores Actualité, hau wandru wasaidiao, djukiri yambe za kweli. Sha ina kandza nambe, voilà, des sujets yo kana wandru wamsaidiye, wandru wampare, wado msoulager, yatsi décourager, parce que ho Komori, donc, ngarambula nao, kaitsi djokiri ka wandizo, kwa wawehemi, orafanya ye direct ila, donc, itsongesa fitina lidjuha, Djibriwa, il est capable ya pare. Pvanu risarifanya ze billet, pvanu risarifanya ze ndrongo pia, donc, halafu hadja rina mbwezi tswa, pvanu hadja, pvanu hadja. Sha Mwenyezi Mungu ngudjo samihi, sha ba tsikandza nambe, il est capable ya pare. Ah oui, oui, oui. On sait qui est derrière, hein. Tsikandza nambe ukana hili. E mwanamshe hatru, narifanye namna, ritege ri mafura, hau rimnike nawili, yadjuhe yende yaono pvahanu mdrume wahe yaliyo. Eka nge pvahanu ikao, wende, ngapvo mndru wadjo mrenge place, parce que mdjo kana ye, yadjo mrenge place ndo wana, nongo watiti. Ça veut dire que pvalo wana waka wahuru, djamba wana wanadjuhe wende, pvaka ritsutsaha mabaya. Pvaka ritsutsaha yende mdrumshe yende yatulwa fidjo hau djau. Sho wana eke pvala waka wahuu, wapara maizi, ridjamba na mwende mwakentsi ze mbaba hanyu. Sha uliho watru tsongo watiti, pvo mie mdzadze yadjuhe yende yaone. Donc, yo karitsutsaha yapare pvanu yarambiya en public. Ngapvo mwananya udjo para, ngamnyaze numéro zahe, ngudjo para, ngudjo shinda eleze, heli ze ndrongo ziliyo. Donc, voilà, yo ndo nakandza mbapvi nesheleze, parce que mafundi, hau ntsudjuwa, eke ngapvadjo kodja fundi wa sharabu ya wamba, apvo kedja lazimu yadjuhe yende, mwanamshe. Sha pvamdjuwa, uliho kadja towa twalaka. Donc, ye tayari yo katsi wa towa twalaka. Ilazimu yadjuhe yende, parce que wo ujinga, voilà, wo ndo ujinga wa shikomori, wo ndo ujinga wa hatru wa shikomori, ndeza fanyisha hapo. Voilà, tsikandza nihentsi, voilà, nimhentsi zene linyi sheleke wasangu tsaho ya pare, iyo nde mawina kandza neleze. Marahaba mendji, ngarishukuriao, marahaba mendji, yapvo wakati wasa tsena, inshallah. Ok, haya. Marahaba. Bon, marahaba mendji, ngarishiyao ye avis, mais moi je suis du l'avis contraire, ya ukana ni olio ya upousser. Ye mwanamshe hatru yende mahala ikao wandru waka capable wadje wamfubo weyo hahe. Tsidjona rifanye effet inverse, rimobilize sujet inu, ripare wandru ikao warenge mwananyasi Saidi, wamredjeze wao wao ohahe. Donc ngaridjoka kadjenda hule, apvehwa omdjini hao Bahani, hau ripare madhwamana wa Bahani, ripare omdji mtukufu wa Bahani, ripare mafundi, ne madhwamana wa daula, Saidi yende yarengwa yaredjeziwe mdrumshe wahe. Ba inu tsi haki. Wo tsi usilamu. Omndru djo tolea mndru mma mndru, ne serait-ce que une nuit, quel que soit état de santé yalo nayo. Sha iyo tsi haki, omtowa mdrume wa wandru dahoni mwa wandru, watsina ye avis yahe yeye randzi, watsina ye avis yahe mdrumshe. Ukusinga rabwao, kapvapviri fitna pvanu. Kana ze famille ngwadjuwao uka nge mwade rangu hale. Ukana intsi ya mwando wafanya msaada. Sha ngarirambwao ye puissance ya Mmadi Shaihwa wanu wandru wahe. Ngarimrambwao, ngarimstehiyoni ye puissance. Nele fitna mlitiyao. Ngarimstehiyoni. Sha rimwambiyani ya uka e mkaidi ndo bo Mmadi Shaihwa. Ngudjo djuwa endelea le fitna. Sha ngariaminiyo ya ukana والله خير الماكرين. Djumwa ze makri Mnyezi Mungu. Djumwa ze makri Mnyezi Mungu. Ya ukana eka pvanu ze ndrongoo zinu ngamzifanyao, ili mziye Yumna atsi saidiwa, baada mumziye atsidjarongowa. Baada mumziye atsifanye video yatriya mwe réseau, yatsaha msaada. Ngammonao hama pvo hamdéfieni. Donc, mwamba ngamdjo mmonese. Ngariaminiyo ke mwendza makri Mnyezi Mungu. Eka mkao mziya, ili Wakomori watsidjirendre compte, uwidzi mufanyao. Neze massacre mzifanyao harumwa emisaada. Hauka ne ya Yumna, enamna ramwona dynamisme yahe ne sérieux yahe, ngaridjuwa ukana ye, c'est une femme transparente. Pvatsina ukana hata rimuzisa, hadjoka capable, yadje, baada ha collecte msaada yahe, yarambiye, mba hindru yahundra, no Wakomori wambesheya ze dons zahe. Djeheli ka leo yapvo yadja fubule mndru mme, hatsorenge courage, hakaudja lahe Wakomori. Yapvo ngariaminiyo, ya ukana nane msaada ika Wakomori wamwaporteya, hadjoka haredjeyi wayi wayi hadja harambiya, o msaada yauhundra. Donc izo ndizo nyinyi mwandzo mtsatsaze. Haukana ze appel aux dons mkofanya pvanu, kamdja paro ambiya wandru, isho mwahundra mwasaidiye mwade, sha nyi tso mfanyiya passeport, mumfanyiya billet, sha kamdja paro dja mwafanya bilan, ya ukana ye mwade wo iri hundru telle somme rimnika, l'intégralité. Sha nyi ufanya hama ala ya hanyu, nyi nde mtowao. Ngarimtsindzao billet, rimtsindziye passeport, pvala ba, rimpvo henda. Sha kamdja paro dja mwafanyiya Wakomori bilan. Hau mwafanyiya ze membres zanyu bilan. Ya ukana bo pvala rifanya appel aux dons ya mwade tsoyi. Ize dons zahadja 3000 euros, 2000 euros, rimnika. Vous avez jamais fait ça. Halafu mwono ukana Yumna, wakandza pvwake transparence. Ngamkaseo. Ili mtsodja mrambulwa uwidzi mwakaufanya harumwa ze swadaka za wandru. Izo sa rambuwa, wala sa rimrambuwani. Kamna uripvira tsongweni, bo Mmadi Shaihwa. Ne mabandi yahe walo Komori. Yapvo wangalizi watukufu wa Comores Actualité, karina uka wale usiku wa leo, ndo mbesherani marahaba. Nimwambiyeni ya uka restons mobilisés, harumwa question inu. Hata mpaka mndru mme wa haki. Mpaka mndru mme wa haki. Mpaka Yumna haredjezwe mndru mme wahe wa haki. Yaumbizwa naye he sharia sha Mngu na mtrume. Mpaka wana wa Yumna waono mbaba hawo ha haki. Haini trasi wado djuha weona mbaba hawo. Yapvo narike ma mobilisés harumwa hadisi inu, ripare omdji mtukufu wa Bahani, waredjeze Saidi omihononi mwe mndru mshe wahe. Ba iho ndo mahala ya lazimu yakaye, mwishiya izo mafundi warambiya pvanu, si ngariaminiyo ukana, kapvatsi linyi, kapvatsi excuse, idjoka uhundriha pvanu, wandru ndo wafobo we Saidi, omihononi mwa wanahe ne mndru mshe wahe. Karitsu iwona. Yapvo, wandru djuwa uwewa wafanya ndrongoo itso tsi ndizo. Na re Mngu, reredjeze Saidi. Ba Wakomori warenge ze dispositifs piya ya usaidiya Saidi. Wakomori warenge ze dispositifs piya ya wa accompagner Saidi harumwa e dignité yahe. Mtsidje mumfobowa, ba karitsudjuwa ngamumbalayo na daho. Enge mwamba ngamumbala udja Farantsa, ngedjadjo ushirishangaza, kudjo hamba. Kana ngarimwambiyao nika uwade unu ngwandzo accompagnement na assistance. Na pvo ngariaminiyo ya ukana kapvatsi mndru uko assister mndru de mieux, ntsosi nde mndru mshe wa mndru. Iyo ngariaminiyo, tsi mbaba mndru, wala tsi mdzadze mndru, wala tsi mwanamshe wa mndru, wala tsi mwananya mndru, nde mndru mshe wa mndru. Wole mndru ikao yo udjuwa wa porter assistance ya mndru mme ikao nge adulte. Nde mndru mshe waho. Uka wode u assurer intimité yaho, wode u assurer ye propreté yaho, wode udjuwa uhulisa, wode udjuwa uka patient, wode udjuwa usupporter. Karidjaelewa za bari hindri, Yumna yadja fobolwe mndru mme, na pvo kadja paro djuso mhono pvanu yahamba ka halemewa. Au contraire, rimonesani ze risques yazirenga piya harimwa e maesha yahe, no yake aux côtés de son mari. Rimonesani, wakati yaka mdziro, Yatsawa yapashe djapa wende naye yamdunge. Henda Maore na pvwadjo djo amba tsiwe sa Mngu amana, ngamkola ntsu zo wana. Hatsawa yarentsi wo wana. Yabali mbaye hamili, yamdunge hata mahala kaya. Na ndo wakati yenda hula yazaya, yadjo djuwa ufanya déclaration yabaki hula ndene mwana. Ba nde mdrume amba kapvatsi dalao yende zahe. No hatsawa. Yadungane ne mdrume yadje zahe. Halafu leo hadja, ngende naye, uhahe, dje hundre wandru kari ngwadjo mbohe, uhahe za nvu, sous prétexte kari wa wandru huze. Ano, narike radhi bo wa Komori, hadjiku, ripare, wananyasi wanu, waredjeze mwananyasi Saidi, ba ngari amini ukana eroho yahe. Eroho yahe ngedjo uka makini, harumwa emihono yaho wanahe ne mdrumshe wahe. Au contraire, wandru wafanya ze ndrongoo zinu, wo wandru wandzo wamwendjeze juhudi na huzni, djuu mwa uwade kao no mtihani kao Mnyezi Mungu hamwereya. Na rire Mnyezi Mungu. Nyi wandru mwafanya ze ndrongoo zinu, na mre Mnyezi Mungu. Be yafanya Saidi zinu, hadjo djo mfanyani zinu. Yapvo wangalizi watukufu wa Comores Actualité, ngarimeshaoni marahaba, ngamdjo uriswamihi, rikana barnamaji zindrwadjina rakahandza rizifanye, sha, bon, sina mwananyasi tsohi uparo. Bon, rimrenge yao. Ok. Mwananyasi, salamu alaikum. Allô? Sala, sala, mfanyaji. Salama, alhamdulillah. Sabu nganyo numba biho. Alhamdulillah. Ah, samahani, tsikamza nange mba biho harumwa ye suala ikao ndo yaritsulia inu. Kapvatsi tabu. Fikira mi nadjwandza nionese, wa halali mi nde mwananyi Mohamed Said hunu Toulouse. Marahaba mendji. Fikira nadjwandza nionese ndo uka nge lazimu rikubaliane ukana, idja tsodjo kiri ke wo mdji wa Bahani pia ngwashangiriao ye fikira iyo. Hakika. Sha hama ndeli ridjuwa, bon, djumkini sha ko wendji hata kwatsuzidjuwa. Djumkini sha ko wendji kwatsuzidjuwa, évidemment. Donc, sha nde heli yo, bahe wanadamu ke kamwandzao wafanye nayi, wo udjuwa upvira par tous les moyens. Hakika. So, lazimu rikubaliane. Hakika. Yo mi nadjohandza nionese fikira ndo uka hama nga mwananyasi yakaonesa uka djoka maslaha inge mwanamshe wahatru mdrumshe wahatru ihabiri mbapvi hende ho mdjini yo. Naam. Be atsahe yadjuwe yo mahala uliyo mdrume wahe ne heli ziliyo, bon. Pvande wo ntsudjiunganya harumwa fikira iyo, kamono hama ngapvo djumkini hama ke udziro mbapvi. Hakika. Hauka wandru washinda wafanya ndrongoo hama nda izo, hau wasubutu wafanya ndrongoo hama nda izo. Idjo mkini wafanye ndziro, hau watsahe taratibu nyindrwadjina, idjo utaabisha ula mdrumshe wahatru, mwanamshe wahatru. Hakika. Donc, izo mi nakandza nyindji harumwa fikira ndo uka, bese ngedjo rilazimisha harumwa sisi hunu, sirilo hunu déjà. Naam. Rilauze riwone, eka ngaridjo hundra wananyasi wa Bahani hwiho. Naam. Ani walo hunu, hama ndasi. Naam. Hawaonesa fikira, ritsahe namna ya mwelewano, yani ya taratibu. Sha itsipvire ya ukana pvala ngarandzao rifanye nvuu hau kukurusha hau mwerisane riwaone. Eka wadjoshinda warelewe. Hauka eka ribahatisha rishindi rihundru wandru wa Bahani wao. Naam. Warelewa. Ya uka kena, ani yo tsi maslaha hauka mdrumshe, yalona mdrume mwade, mdrume yapvehwa mahala ikao tsi ndo haladhimu. Hakika. Uka ngaridjo kana ze mbwade za uwade ulo ne mwananyasi, wo tsi uwade, ani sari wono ze habari pia, wo tsi uwade ikao ngona wangu, sha wo uwade ulo mdziro. Hakika. Ani ndrongoo zindji nge lazimu ye mdrumshe wahe, kapvatsi mdru udjuwa zifadi itso naye. Hakika. Karo ndandza kubaliane. Même si, ngapvadjo buha mwananya, mwanamme, sha yo tsi udjisa. Tsi udjisa. Sha yo ufanyika kapvatsi shuwa, sha yo tsi udjisa. Hakika. Donc, tsidjo kana riwone, eka ngaridjo shinda rihundre wandru zatru wa Bahani walo hunu, urisane riwaeleze, hau idjo mkini hawarelewe ha nafasi, hau ke wazele wandru ha nafasi. Wandru wapvire par médiation, ani pvafanyihe mahadisi. Marhaba. Entre yahatru na walanduza he mwananyasi. Inshallah. Ani sha ritsibuliye ya ukana leo ye mwanamshe nende yadjitsahishe nasi, hau nende yadjuwe, uka muna mapvo ngarendao harumwa front maelera iyo. Exactement. Nenge rishindi rihundru madhwamana wa Bahani, waelewa ye principe. Wandru wafanya mahadisi, idjo mkini he mahadisi yao, yakena namna ya uka warelewe, ndani ya uka yo tsi nde kiislamu ya kihatru, yo tsi nde kikomori ya kihatru. Hakika. Donc, nafikiri ka harumwa upande uwo, ngasina bahati ya ushinda rihundre porte de sortie, harumwa ye taabu inu. Ngiyo nde fikira mi naiona. Marhaba. Naona ukana kairi nipare, ili rifikirie, hau ritie harumwa ze fikira, ili rifikirie. Inshallah. Ushinda rifikirie aba. Fikira ndjema. Djumkini kanjo ne côté ilo ndjema, ne côté ilo mbi, sha avec le temps. Fikira ndjema. Wandru warenge wakati wayifikirie. Fikira ndjema. Wandru waone heli ridjo shinda ridjamsortise, harumwa etaabu ikao ndo yarihundra, hauka inu irihundru sontsi. Ah oui, ah oui, ah oui. Donc, ono, yani, ye dignité, haula ustahamilifu wahe mwanamshe hatru. Donc, kaleo yadjihundre harumwa situation ndziro heli inu, katsi karibu nola mndru mmahe, wo wana kwatsi yapvo, kwatsona mbaba hawo. Ngaridjuwa sontsi ka ngizo ndziro, wala kapvatsi yadjo stahamili, ngezi hundru mdzima ndasi, au ngezi hundru mwanamshe mdzima ndasi. Non, non. Kapvatsi yadjo djibiwa. Non, non. Iyo nde fikira nakandza niyonese. Marahaba mendji, ngarishukuriyao ha ila fikira mufidi yaho, ngaridjo udjirenseigner, ngariaminiyo ukana harumwa wandru wadungu, dungu au yapvo ngapvo madhwamana wa mdji mtukufu wa Bahani, ikao ngaridjo angalia, karidjo shinda rihundre contact zahao, rishinde rihuntsanyiha sontsi, hakika Mungu, rishinde rifanye médiation. Mwananyasi Saidi yaredjeye mdrumshe wahe, inshallah. Marahaba mendji, ha ila fikira ni kubwa yaho kwezi. Marahaba mendji, marahaba, shukran. Marahaba. Masihu mema. Marahaba. Ngalizi watukufu wa Comores Actualité, ngari essayer numéro ndzima ndari para ilo à l'étranger. Rese ka ngaridjo iparisa une dernière fois avant ya u Hansine. Rumwambiyeni ya ukanani, bon, ka obligé rifute zila barnamaji zahatru za usiku wa leo, no ili ridje rimwinformeni zila ndrongoo ikao ndo zaridjiriya usiku wa leo. Yapvo ngaromba Mwenyezi Mungu yaripve mwiso mwema, yaripve mwiso wa kheri harumwa ye hadisi inu. Yadjaaliye mwananyasi Saidu mahala yaliyo ka nge harumwa amani. Yadjaaliye Mwenyezi Mungu yamtulize roho. Rombe Mwenyezi Mungu ya ukana haina mndru ikao ngudjo shinda yasaidiye hadisi inu, hata mwananyasi Saidi yaredjeyi mdrumshe wahe, watsezite, ba eza hatru ndo ukana ri informe, rindjiye en contact si nécessaire, sha wandru wamrenga si karitsu wadjuwa, mahala yahenda karitsu zidjuwa, ngariamini uka ngapvo wandru ikao wadjo djuwa uka karibu neze ndrongoo izo, washinde wazitunde raha nasi, wake wandru wa urirengeya, wake wandru ndasi, warifanyiye hazi iyo, hata pvanu na usiku wa maudu, au plus tard ushao, ridje rimwambiyeni uzade, na ndo ukana mwananyasi Saidi haredjeyi ye mdrumshe wahe. Rimpareni tsena, rimwambiyeni ya ukana ritsirentse soutien yahe mwanamshe hatru. C'est plus que jamais le moment ya ukana rimwapporte soutien, ya ukana pvahe chagrin mwono, yo hadju, djana rihadisi pvanu rifanya plus de 30 minutes, kapvadjaka problème, mwono aujourd'hui, elle a même pas tenu, elle a même pas pu tenir 5 minutes. Yo tellement bo mramu wa namna huzuni iliyo, ça se comprend. Iza fanyishiha, zo ndziro, yapvo riombe Mwenyezi Mungu, rimwapporte soutien, ya ukana pvanu au-delà yahe, ha ila dignité ne force yalo nayo, ngapvo wana, ngapvo yeye, ngaromba Mwenyezi Mungu, ya ukana ni rishinde rimsaidiye, namna ikao ze conditions, husaidiho huredjeyi ho ndani, sha yadje yahundre, ze conditions ngizo beaucoup améliorées, raha na izo yakaya, rombe ukana pvanu bese waka umrenga, ende yalahe wanduhuze, yawalauliye mbapvi, halafu ridjuwa uprofite rilekeze Saidi yala makazi yahe wakati ikao yadjo redjeyi, yadje yahundre zila conditions de vie zi amélioreha, na ndo ukana hundre mbapvi hanu pvwa mwema pvwa ulala, yahundre mna fauteuil wa ushinda circuler librement ho ndani, yahundre namna ikao ngudjo garder ila autonomie yahe na ila dignité yahe, insha Allah. Yapvo hata mpaka ndapvo wangalizi watukufu wa Comores Actualité, ngaridjo mbeshani marahaba ha ula ustahamilifu wahanyu, rimwambiyeni ya ukana haina mndru ikao ngudjo shinda yatsopara mwananyasi Yumna, ba ike dakika nampare, rimwapporte soutien hatru au maximum, yatsidjisente waeshe sur ces moments difficiles, ba ngarambombo ya ukana ze encouragement zahanyu ne ze soutien zahanyu, ngazidjo mnika force plus que yo yalo nayo, yapvo hata mpaka ndapvo, ze djamaa pia, salam. Syndicat heze vocal na mbiswamihi leo, ngaridjo uredjeyi maudu ze vocal, sha leo rika harumwa priorité au direct, yapvo nyi wandru wahe syndicat, madhwamana wahe syndicat waheze vocal, ngamdjo uriswamihi leo. Non, ngamdjo uriswamihi. Kemlens, Lassanas, Palace et Hélas. En direct sur Comores Actualité. Mkaidi ndo, mkaidi Mmadi Shaiba. Polémique avec Carlos, Lassa Lassa, Palace et Hélas. En direct sur Comores Actualité. Kamlas. Bon, haya, ze djamaa pia, salama, masihu mema.